بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم، رمضان كريم. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن، شرفت يا شهر القرآن. يا أيها النائم قم وحد الدائم. يا أيها النائم قم وحد الدائم، والمسلم الصائم في منزله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه ومن اهتدى. أبي يزيد معن بن يزيد بن الأخنس رضي الله عنهم، وهو وأبوه وجده صحابيون. قال: كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها، فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لك ما نويت يا يزيد، ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن وهيب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي القرشي الزهري رضي الله عنه، أحد العشرة المشهود لهم بالجنة، رضي الله عنهم قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ فقال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث، والثلث كثير أو كبير. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعله في في امرأتك. قال: فقلت: يا رسول الله، أخلف بعد أصحابي؟ قال: إنك لن تخلف فتعمل عملا تبتغي به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة، ولعلك أن تخلف حتى ينتفع بك أقوام ويضر بك الآخرون. اللهم أمض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن الباعث سعد بن خولة يرثي له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة. متفق عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، ففتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المسلمون الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ردوا السلام يا مشايخ. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله. Deerɗiraaɓe, en ngetti Allah ceniiɗo. Hannde bo عندنا درس في أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. En nani hadiiseeji annabiijo, ɗi paamreten diina Allah ceniiɗo, no keɓreten ndewren Allah ceniiɗo. Hadiisewol ngol ngonduɗen hannde, قال الإمام النووي رحمه الله: وعن أبي يزيد معن بن يزيد بن الأخنس رضي الله عنهم، وهو وأبوه وجده صحابيون. Derɗiraaɓe, Imamu Nawawi o seeday o ɗon waddana en hadiseeji haa fiqhu maako, haa feccaago anndal maako. O mooɓani en hadiseeji darananɗi anniya pat, o waɗi ɗi haa baabuwol daranangol ikhlas be ma'murat. Ɗo la shakka ɗum feccaago anndal. O suɓti hadiseeji jaadanɗi be baabuwol man, o hooci hadiseeji man bo daga ko puɗɗiɗen janngugo, ahadisa muttafaq alayha min al-Bukhari wa Muslim. Kanje ɗen ngoni bo asahhul kutubi ba'da kitabillah, ɓurdanɗe sahaago haa defte ɓaawo deftere Allah ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Hannde bo haa o jokkana en hadisewol gootol bo he'an, amma kadi min babi ta'kid, haa o sembiɗina ma'ana anniya man. Ɓaawo man bo ko wonata hadisewol gootol ɗo, fa'ida man wonata hadisewol garangol. Boliiɗe annabiijo ɗe lorti lortinan kam, amma goɗɗe marata ko goɗɗe marata, haa tawɗen o ɓesdi pat en tawan ma'ana keso ɓesdoton, keɓen fa'ida fi dunyana wa ukhrana. Allah ceniiɗo jaɓan en, Allah maɓɓitan en faamuuji man, Allah ceniiɗo risko en bo waɗa en nder huutiniranɓe be ko nani maajum man, lorotooɓe haa deydey ko dammitini haa ko mboofata man, ngam kanjum woni samaroore anndal, kanjum woni fa'ida anndal. Allah ceniiɗo jaɓan en. Amin. Derɗiraaɓe, sahaaboojo mo waddani en innde mum ɗo, innde maako Ma'an ibnu Yazid ibnu al-Akhnas ibnu Habib ibnu Zaghab ibni Salima min Bani Sulaym. Derɗiraaɓe, sahaaboojo nyannde ngewtannoɗen Jabir ibnu Abdillah, kanko bo mbiɗen As-Salami, o man bo banni non, lenyol man pat hum min al-Ansar, ɓe pat maɓɓe ɓe ɗon nder Ansaru Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan, o ɗo bi'eteeɗo Ma'an ibnu Yazid, o ɗon mari ɓinngel bi'eteengel Yazid, soomoore maako bo Baaba Yazid, ma'ana man o danyi o waɗani baaba maako tokora. Enen bo en ɗon ne, en ɗon ngaɗana baabiraaɓe men tokora, sahaabo en annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ngaɗi banni man. Derɗiraaɓe, ko ngaɗeten man bo ɗum yiɗgo diina Allah ceniiɗo, ɗum hollugo diina ɗon haa men, ɗum hollugo en ɗon njakto ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kanjum Imamu Nawawi tabitini soomoore nde ɓe coomanno mo, o wi: "Wa an Abi Yazid." Ɗum moy woni Abu Yazid man bo? O wi: "Ma'an ibnu Yazid ibnu al-Akhnas." Kanko Ma'an be baa maako Yazid, be maama maako Akhnas, ɓe pat maɓɓe ɓe ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Baaba, ɓinngel, maama, ɓe fuu maɓɓe, alhamdulillah, ɓe keɓi ɓe laatake nder saare woore, nde laatake nder ashabu Rasulillah. Bal derɗiraaɓe, wari haa defte siira, nde ɓe ngaddi tarjama, biographie, be ngewta be tariha baaba be ɓinngel man ɗo, ɓe mbi wakkati nde annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƴewni ɓe dow Islam, diina wari haa Madina man, Silaama nasti haa calaaji haa Madina man, ɓe mbi saare Yazid man ɗo, baaba Ma'an man ɗo, saare maako pat nasti Islam. Ɓe mbi lam yabqa fuɗɗam man kam illa imra'atun wahida. Debbo man bo o sendiri be maako ngam ɗume? Wala tumsiku bi isamil kawafir. Ta joge rewɓe laatiiɓe ɓe diina mon feere, sakko ma to ɗum rewɓe laatiiɓe ɓe hufranooɓe Allah ceniiɗo, hawtananɓe Allah ceniiɗo, laatiiɓe jogiiɓe diinaaji kawtanɗi Allah ceniiɗo, woni ala shirki billah azza wa jal. Kanjum derɗiraaɓe, o ɗo sahaaboojo mo mbiɗen ɗo, wari haa riwayaaji kanko be baa maako ɓe ceedake konu Badr. Wari haa riwayaaji goɗɗi feere bo baa maako seedi konu Badr, kanko ko o pamaro o seedaaki konu Badr, amma o seedake Uhud, o seedake ba'dul ghazawat ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadiseeji bo jowi ɓe ngurtinani mo haa defte Sahihul Bukhari be Sunan. O ɗon mari khamsu ahadith. Wari haa riwayaaji goɗɗi feere bo, hadiseeji ɗiɗi ɓe ngurtinani mo. Ma'ana man o hunjanake en anndal ngal o nani haa annabiijo, o yottini ngal bo ba o nani haa annabiijo, bi ghayri ziyadatin wala nuqsan, wala ɓesdugo, wala ustugo. Haa ɗo derɗiraaɓe mbi'en, innde sahaaboojo o ɗo seeday nde ɗon wolwe, kala nde ɓe njanngi hadiseeji irin ɗi ɗo fuu, kala nde ɓe maɓɓiti hadiseeji haa baabuuji ɗi ɗo fuu, Ma'an ibnu Yazid, o haɓdi, o tefi anndal, o yalɗiri haa janngirde, haa darseeje Rasulullah, o hunjanake en hadihil ahadith, fa radiyallahu an Ma'an. Allah ceniiɗo warjo mo khayr, Allah ceniiɗo yerdo mo ba o wi. Derɗiraaɓe, Ma'an ibnu Yazid, ɓaawo nde annabiijo meeɗen mayna, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o laatake be sahaabo'en wurtinooɓe, dillinooɓe haa konuuji. Wari haa siira maako, o jooɗake haa lesdi Misra duuɓi ɗuuɗɗi jamum. Ɓaawo man bo o jooɗake haa lesdi Dimashq. O wonno nder konu je ummi dilli Dimashq haa zaman Abubakar radiyallahu anhu. Konu ngu sahaabo'en nayo ardino. Gooto ma innde mum Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Gooto bo innde mum Shurahbil ibn Hasan radiyallahu anhu. Gooto bo derɗiraaɓe innde muuɗum Amr ibn al-As. gooto bo Yazid ibn Abi Sufyan. Sahaabo'en ɗo, Abubakar senditi konuuji man ujineeje, ujineeje, ujineeje pat o waɗi ardiiɗo gooto. Sahaaboojo mo ngewtanɗen hannde, Ma'an ibn Yazid, o laatake o jundiyun min junudillah. O soojeejo nder sooje'en Islam, wurtinooɓe dilli haa cankita diina Allah cenɗo, ɓaddano keeri Islam haa lesdi Sham. O jooɗi haa lesdi Sham man, derɗiraaɓe, duuɓi ɗuuɗɗi jamum. O wondi be ashaabu Rasulillah, o sankiti anndal ngal o heɓi, o waɗi jihad fi sabilillah. Non man, derɗiraaɓe, o maayi fi khilafati Bani Umayya, hitaande 64 haa hijra annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. To tarjama mujaza sahaaboojo annabiijo bi'eteeɗo Ma'an ibn Yazid. Ɓe ndaadi bo saare maɓɓe ɗo ɗon nder calaaje pamare. Baaba, daada, maama, pat laatake nasti Islam wakkatiire woore. Hada min fadli bayti Abi Yazid. Na'am, sahaabo'en ɗuuɗɓe jam ɗon banni. Nder maɓɓe Abubakar, ɓiyiiko'en ɗuuɗɓe nasti Islam. Aisha, Asma, Abdullah, Abdurrahman, ɗuuɗɓe nder ɓiɓɓe maako. Kanko man bo nasti Islam. Baaba maako Abu Quhafa ko sakitake bo nasti Islam yawma fathi Makka. Ba tammi wargo haa darseeje men garanɗe. Idan o ɗon nder sahaabo'en limlimniiɓe mo o silmi, baaba maako silmi lawi, non bo ɓiyiiko bi'eteeɗo Ma'an man bo silmi. Derɗiraaɓe, en nano ɗumejum Ma'an waadi be baaba muuɗum Yazid yeeso Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Derɗiraaɓe, o wi en, qal, Ma'an ibn Yazid go o wi, kana abi Yazid akhraja dananira yatasaddaqu biha. O wi baaba maako ɗo laatake goɗɗo marnooɗo yaake, koynanaaɗo haa fiiji muuɗum. Baaba maako man ɗo nde o ɗon saare, o wurtini dinar. Dinar kaŋŋeeri o marno ceede, boorooji, o wurtini ɗi, derɗiraaɓe, o wari haa juulurde annabiijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nde o wari haa juulurde man, derɗiraaɓe, o tawi goɗɗo ɗon, goɗɗo man ɗo yewtidi be muuɗum, o wi, "Ndaa ceede am ɗo, jo'inanam ɗe, hokkanam ɗe miskini'en, hokkanam ɗe laafuɓe." Maana man o laari goɗɗo, o wakkalni ɗum, o wi, "Laata a na'ibiijo am dow hokkugo sadaka." Moodiɓɓe men mbi fa'ida ko faydete haa ɗo, derɗiraaɓe, ɗum wallitan goɗɗo haa suuɗa dewal. Walaa goɗɗo anndi mo hokki ɗum, sinaa goɗɗo mo halfitino ɗo, sey kanko anndi waane man hokki mo. Amma ɓe hokkata kam, o wi taa anndin ɓe ma min hokki ɓe, an kam sendan ɓe tan. Walaa iskala mas'ala maajum man. Ɗo derɗiraaɓe, mo waɗata ɗum, goɗɗo gaɗanɗo ɗum ɗo laatotooɗo ala qadrin kabirin min al iman. O walaa haaje goɗɗo man nana ma kanko hokki sakkotoran ɓe haa ɓe mana mo. Kanjum o yiɗaa o itta. Na'am, goɗɗo mo tammataako, laafuɗo, o wari o tawi ɗonno haa juulurde annabiijo, mo o hooli marɗo amaana, o wi ɗum, "Ndaa ceede am ɗo, jo'in ɗe haa ma, sadaka ngiɗmi hokkugo." Mo ngiɗa walaa pat sendan ceede man. Haa ɗo derɗiraaɓe o suuɗi dewal. Dewal man ɗo warti sendanɗo ceede ɗo, wi'ataa ɓe hokkata ɗum waane hokki en ɗum, Abu Yazid hokki on. La, laysa baaba Ma'an man naa kanko hokki, innama mo o wi ɗum waane luutanam, sendanam sadaka am ɗo. Ɗo derɗiraaɓe ɗum ɗo ƴewnoro en enen man bo, to en peecoraama en mari ɗo, ɓii Aadamaajo haɓa suuɗgo sadaka nga hokkata. Ngam ɗume waɗi? Ngam huunde man mawnde jamum, ɗum wallitan haa laɓɓingo ɓernde goɗɗo man be ɓadaago haa Allah cenɗo, ɗum laatoto ɗum nder asbabji goɗɗo man Allah cenɗo jaɓana mo. To o waawan kam ma o wi'an oɗo man, taa wi yimɓe ɗum min hokki ma. Ɓe anndi goɗɗo mo hokki ɗo kam walaa ɗaaqa jogaago jawdi maajum man. Ɓe anndi walaa o marataa jawdi man. To o heɓi jawdi man, yimɓe waran ɓe ƴama ɗo bo pat anndaa gal o heɓi. Ngam ɗume? Ngam dokkanɗo man wi mo taa wi ɓe ɗum min hokki ɓe jawdi maajum man. Ɗo derɗiraaɓe, diqqatu fahmi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Seeɓo numooji sahaabo'en annabiijo meeɗen, be faamgo maɓɓe diina, be yiɗgo maɓɓe kuuɗe maɓɓe maho, Allah cenɗo jaɓa, walaa ko yaali ɓe be riya, walaa ko yaali ɓe be yimɓe mbi ni waɗi ni, goɗɗo man kaza kaza o waɗi, o mane, o manaama, o manaama pat, walaa ko ɗum luttata haa ɓernde maɓɓe ngam Allah mani ɓe timmi. Allah cenɗo jaɓi, ngam Allah ɓe ngaɗi, Allah man on wi ɓe ndokka. Allah risko en enen bo yaktaago ɗatal ashaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Derɗiraaɓe, kanko kam o hokki, o yaltay bo, oɗo man sendana deydey ɓe laari laafuɓe fuu. Derɗiraaɓe, nde mas'ala man waɗi banni, Yazid go derɗiraaɓe, ɗum jooɗi disde seɗɗa. Ɓiyiiko Ma'an go wi en haa hadisewol ɗo, o wi'ata, ɓaawo nde baaba maako hokki goɗɗo jananno, o wi faji'tu, o wari haa juulurde go. Nde o wari haa juulurde go, o laari oɗo ɗo ɗon jogi ceede ba ɗon sendana yimɓe. Walla bo o faami oɗo ɗo woodi no dardi be baa maako, o anndi baa maako bo dokkoowo sadaka. O seki bo baa maako halfitini oɗo ceede haa o sendana yimɓe. O wi faji'tu, ngarmi, fa akhadhtuha, koymi mbimomi, hokkam le ceede je a ɗo hokka sadaka ɗo. O wi oɗo go itti ceede man hokki mo ɗe. Kalfitinaaɗo go hokki ɓii dokkuɗo. Fa akhadhtuha, o wi njaɓmi ceede man, fa ataytuhu biha. Ngarmi haa baaba am mbimi, ndaa na oo ɗo ɗo hokki yam ceede ɗe ndokkuɗa mo bo. Haa ɗo mas'ala derɗiraaɓe, ko ka yiɗi wiigo kalimaaji ɗiɗi ɗo mukhtasar man, ɓii Yazid bi'eteeɗo Ma'an, mo ngewtanten, mo ɓe pilli haa muuɗum hadisewol ngol ɗo, laatake laafuɗo no. Nde yehi juulurde, laari oo ɗo wakiiliijo ɗo senda, hefti bo teema baa maako hokki mo ceede man, o yehi o wi mo hokkam le, oo ɗo bo hokki mo ceede man yiilay hoore sam. Nde hokki mo ceede man, ɓiɗɗo go yehi haa baa muuɗum haa saare bi'eteeɗo Yazid. O wi mo na ndaa ceede ndokkuɗa oo ɗo go o hokki yam ɗe. Haa ɗon derɗiraaɓe baaba wi hokkam ceede man. Ɓinngel wi kay na o hokki yam naane ma halfitini mo o sendana yimɓe, min bo o hokki yam. Haa ɗo haala waɗi hakkunde baaba be ɓinngel derɗiraaɓe. Haa ɗon derɗiraaɓe o wi en, fa khasamtuhu ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Min ngullotiri be baaba am haa moyjo, haa kiitotooɗo yimɓe, ardiiɗo juulɓe, annabiijo Allah, nelaaɗo Allah Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haa ɗon man derɗiraaɓe ɓe ɓaŋti kiita ngam ɗume? Ngam baaba wi ɓinngel waddu, naa an nufimi ɓe ndokka. Ɓinngel bo wi min kam alhamdulillah mi laafuɗo, mi heɓi, mi hokkataa ko njaɓmi, naa an hokki yam, haa oo ɗo njaɓmi. Haa ɗo ɗo ɗum fotfottiri hakkunde baaba be ɓinngel. Kanjum derɗiraaɓe moodiɓɓe men mbi, hoocaama haa mas'alawol ngol ɗo, foti hakkunde be baaba be ɓinngel ɗo, soynde pampamtiral waɗan banni ɓe njaha haa kiita hiitooɓe, amma ɗum memataa muskila hakkunde maɓɓe, ɗum rontintaa wi'eego ngam ɓe ngullindiri haa kiita, walla ɓe njaari haala man haa goɗɗo sulha ɓe, walla bo haa kiita hiitooɗo, ɗum walaa, ɗum nastataa nder uquuqul walidayn, ɗum nastataa nder ɓinngel ɗo bana wiigo o jawiiɗo baa maako, walla ɓinngel ɗo ba wiigo o yankiri deydey teddungal baaba maako, walla bo kanko man ɗo o wo'inanay baaba maako. Moodiɓɓe men mbi to ɗum wonnanno kam, annabiijo meeɗen harkanan moy? Harkanan Ma'an ibnu Yazid. O wi'an mo naa ɗum baaba ma na, haanay ngulloɗa mo haa am, haanay ngullotiron. Daga o wi ma ni be ni ɗo ni jaɓa. Haa ɗo derɗiraaɓe mas'alaaji banni to ɗi ngari ɗo, yimɓe pamra ɗi ɗum mas'alaaji aadiya, ɗum mas'alaaji ordinaire ji ɗi ngaɗan haa ngeendam. Gendal ɗo futtinan soynde pampamtiral ko hakkunde baaba be ɓinngel bo, amma yimɓe ƴaɓɓo kuuje man. Ko ɗum yottini bo, taa yimɓe nasta nder haala man. Kay, ɓinngel ɗo ngel semtataa, ngel naalaangel. Ɓe soobiraaɓe baaba wo'itinan ɓe hakkunde baaba be ɓinngel go, ɓe njaha baaba go, ɓe moŋta baaba dow ɓinngel. Ɓinngel ma ɗo kam ma, ndikka naalaangel. Ɓinngel ma ɗo naa ɗum ɓinngel ma. Ɓinngel ma ɗo ma wi o ronataa ma ɓaawo maaɗa. To won ko ndokkuɗa mo bo jaɓtu. Ko nanndi banni derɗiraaɓe, haani loroɗen ila sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ngam ɓiɓɓe Aadama en ɗo, ɓe ɓiɓɓe Aadama en ɓe woofooɓe. Ɗum baaba o woofan, ɗum ɓinngel o woofan. Seyɗan nastan hakkunde baaba be ɓinngel. Seyɗan nastan hakkunde ɓiɓɓe Aadama en ɓurdan ɓe ɓadotirgo ngam haa senda ɓe. Yo ɓiɓɓe Aadama en yeeɗanɓe be maɓɓe ɗo, haanay kooca camp oo ɗo wi'a camp oo ɗo ngonmi. Min gal camp oo ɗo. Naa banni yimɓe mbotirta. Was-sulhu khayr. Haani yimɓe laato ɓe hawtooɓe, naa ɓe senditooɓe hakkunde baaba be ɓinngel. Sey to waɗay, to waɗi kam khalas. Naane ma to huunde waɗi, woodi haa soynde faamu woodi, walla haa baaba, walla haa ɓinngel. Nde ɗum famfamtiray, muskila waɗi, ɓe kooti haala man, ɓe njaari haa kiitoowo. Ɗum man derɗiraaɓe ɗum wi'ataake baaba man ɗo laataaki enɗoowo ɓinngel, o wullotiri be ɓiyiiko. Non bo taa ɗum fassire ɓinngel man bo ngel semtataa, yotta kam ngel ɓii yiiteyel, yotta kam baaba maagel foti meetataa wolwango ngel. Ko nanndi mas'alaaji banni, fitinaaji ɗon ngaɗa hakkunde saaro'en be ɓiɓɓe. Haani jam'en hakkilo, jam'en annde, nasta, culha, famna ɓiɓɓe Aadama en, keɓa bo paatina dow yimɓe laatiiɓe suftooɓe laawol Seyɗan, ɓe senditooɓe hakkunde ɓiɓɓe Aadama en, ngam haa kanko o wara o wi'a baa maako ɗo, ɓinngel ɗo mi nanɗo ma o ɗon yewta babal kaza ɗo, o ɗon huɗe, o ɗon yewta babal kaza, o ɗon wi'a ni. Baa man wi'a, kay a ɗon yerdi am, itta boorol boor ɗiɗi saawo mo. Janngo bo wadda haala ngoɗka feere. O sendi hakkunde baaba be ɓinngel na o senday? Wal iyadu billah. Idan derɗiraaɓe, haani yimɓe laato ala qadrin min al mas'uliya. Yimɓe laato responsable en. Yimɓe laato hakkilooji muuɗumen ɗo, ɗum hakkilooji mawɗi, numooji daayiiɗum. Naa numata ko woni haa hakkunde kosɗe muuɗumen. Idan haa ɗo, baaba be ɓinngel, ɓe njokkiri, ɓe ɓaŋti kiita man, ɓe ndilliri ka ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nanen ma ko annabiijo bo wi nde ɓe njehi haa annabiijo men tedduɗo ɓaŋiiɗo. Annabiijo wi ɓe, "Laka ma nawayta ya Yazid." Nane derɗiraaɓe, fuu maɓɓe o yerdini ɓe. Annabiijo wi, "Ya an Yazid, baaba Ma'an, henanake ma ko anniniɗa. An kam a waɗi anniya nder ɓernde ma, a hokki goɗɗo luutane haa sendugo sadaka. Sadaka man bo dirtake dow junngo ɓiya. An kam mbarjaari ma ɗo yottake haa Allah. Ɗum mo ngiɗɗa ɓe ndokka na mo ngiɗɗa fuu, mbarjaari ma yottake haa Allah an kam. Laka ma nawayta ya Yazid, wa laka ma akhadhta ya Ma'an." An bo joga, ta sendir be ko njaɓɗa ɗo. Ya Ma'an, an bo henanake ma ko njaɓɗa njogiɗa ɗo, ya sirlita be man. Wa laka wa laka ma akhadhta ya Ma'an. An bo henanake ma, daknanake ma, sariya daknani ma ko njaɓɗa ɗo, ngam an bo a laafuɗo, ngam an bo a laatake a kenanɗo hokkeego sadaka man, ko ngam baaba ma wurtini sadaka man bo. Annabiijo tabitini haa ɗo, ɓinngel ɓuran henanaago sadaka baaba muuɗum, to ɓinngel man ngel laatake ngel laafungel, ngel bukangel, sakko ma to baaba man ɗo walaa jotta kam ko woni hakkunde maako be ɓinngel man haa ko laarani nafaka, ma'ana man ɓinngel man yotake mo timmi. Handiraaɓe, to wurtinan sadaka maako ɗo, mo artata hokkugo jurɗo ɓiyiiko hokkata. Ngam ɗume? Ngam sadaka ɓurɗo ɓadaago ɗo, mbarjaari ɗiɗorji goɗɗo heɓata. Silatun wa sadaqatun, annabiijo men wi. O soni ɓiyiiko, o enɗi ɓiyiiko, ɓaawo man bo o heɓi deydey ko Allah umri wi, ndokke sadaka. Derraaɓe, annabiijo men wi, an ya Yazid, dokkuɗo sadaka, henanake ma, mbarjaari ma yottake haa Allah. No Allah, annabiijo mo mbarjaari ma yottake haa Allah? Innamal a'malu. Anniya ma an kam hokkugo sadaka. Sadaka kam haa yehi fuu haa ɓiya, naane ma tema yiɗaano hokkugo ɓiya, walla haa goɗɗo feere, haa nga yehi fuu, ko sadaka ma ɗo na haa ngeliɗa nga yehi bo, mbarjaari ma kam kalkal ko Allah ustantee. O de'itan na o de'ititta? La shakka o de'itan, ngam mo wi haala man? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E Ma'an bo noy, kanyum bo annabiijo anndi haaje mum, anndi laafere muuɗum. Baaba muuɗum woodi, kanyum daynitittaako. Baaba woodi, sey daayiiɓe hokkata haa mana ɗum'en, sey daayiiɓe hokkata haa njaha cankita inɗe muuɗum'en. O yejjita ɓiyiiko'en wonɓe haa yeeso maako. Haa ɗo annabiijo men tabitini, an bo ya Ma'an ko njaɓɗa ɗo, taa lornan baaba ma ko njaɓɗa. Laka ma akhadh. Ko njaɓɗa ɗo laatake henanake ma, ngam innde laafere tabiti, innde miskinaaku ɗon dow maaɗa. Derraaɓe, haa ɗo annabiijo meeɗen wi'i en mas'alawol teddungol jamum. Woodi bo derraaɓe hadisewol goɗngol feere, fillaama an Ibni Mas'ud, hadisewol caahingol, nanndungol be irin mas'ala ɗo. Ngadden ngol haa ɗo, ngam waddi ngol haa sharhooɓe deftere men nde ɗo, minhum imamuna Ibnu Uthaymin, rahimahullah. O wi Abdullah ibn Mas'ud, o laatake o laafuɗo nder sahaabu'en annabiijo no. Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali, radiyallahu anhu. Nyande feere derraaɓe, fajira banni, debbo maako ɗonno mari ceede. Debbo maako innde mum Zainab. Zainab man ɗo goɗɗo marnooɗo, o debbo Abdullah ibn Mas'ud, o ɓuran ɗum jawdi, o ɓuran ɗum yaakeeji. O wurtini sadaka, o yiɗa o sendana yimɓe sadaka. Haa ɗon derraaɓe Abdullah ibn Mas'ud wi mo yo, sadaka ma ɗo kam, min kam ko ndarmi kam, hokkam min be ɓiya. Min mi walaa, ɓiya bo walaa. Hokku min sadaka man, walaa yaarugo sadaka man haa babal feere. Debbo man wi, kay, walaa no mi hokkira on. Haa ɗon derraaɓe, debbo man wi, mi hokkataa on illa an as'ala Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abdullah ibn Mas'ud wi mo walaa, annabiijo ma banni wi, banni mas'ala man woni. Ngam ɗume? Ngam Abdullah ibn Mas'ud ɓuran mo yiidugo be Rasulullah. Abdullah ibn Mas'ud laatake nder a'lamu ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Be man fannde debbo man yiɗa de'ita, ɓe ummi be debbo man be ɓinngel man ɓe ndilli ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Debbo man wi, ya Rasulullah, mi wurtini sadaka, mi yiɗa mi hokka, amma ndaa gorko am ɗo, o wi sey mi hokka mo sadaka man tak, sey mi hokka ɓiyam bo sadaka man tak. Noy mbiiɗa ya Rasulallah? Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi mo, hum ahaqqu bi sadaqatiki ya Zainab. Kamɓe ɗiɗo ɗo, ɓe ɓurdan henanaago sadaka ma, hokku ɓe sadaka ma man ya Zainab. Derraaɓe, haa ɗo paameten, ɓiɓɓe Aadama'en ɗo, sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tabiti, debbo marɗo ko ɗum zakka bo, mas'ala sadaka wari hadisewol man, o hokkan gorko maako nder zakka maako. Ngam ɗumejum? Ngam debbo wajibaaki dow maako o nafka dow gorko. Ko to hokki gorko zakka bo, zakka man ɗo watta o acca nafkugo dow gorko, ngam naane ma walaa nafaka hakkunde maako be gorko. Ngam ɗume waɗi derraaɓe? Ngam nafaka ɗo dow gorko woni. Debbo wi'an gorko, walla cefnana yam, walla ceera yam. Walaa ishkal, caka ɗiɗi ɗo o wi'an gorko banni. Ngam naane ma jotta kam to waawata sefnango mo, ngeendam man ɗam jooɗataako. Walaa no ɗum jooɗoro, walaa no ɗum luttira. Kanjum maa ɗo nafaka nder sharɗiiji ko luttata, teegal lutta hakkunde. Allah wi, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala, wa bima anfaqu," be ko ɓe nafki haa jawle maɓɓe. Haa ɗo derraaɓe, gorko dagataako hokka debbo zakka muuɗum. Ngam ɗume? Ngam hokkugo zakka ɗo shubha. To a hokki debbo zakka ɗo, a wi'an jotta kam khalas, ko coodanan ma bo na mi dokkunooɗo ma. Ani masluɗa haa zakka ndokkaɗa mo ɗo, acca waɗango mo deydey ko ngaɗannooɗo ma. Ngam naane ma nafaka man wajib. Yo haa ɗo debbo kam naane ma walaa ko Allah wajibini dow maako hokka gorko. Kanjum sadaka maako, zakka maako ɗo hokkan. Non ɓiyiiko bo, ɓiyiiko man bo naane ma to jowtiiɗo mo ɗo, o hokkan ɗum sadaka man, walaa ishkal haa mas'ala man, o hokkan ɗum haa zakka man bo, ɓinngel man o wallotira be zakka man, ba deydey no nanɗen haa hadisu Abdullah ibn Mas'ud, be deydey ko nanɗen haa Ma'an ibn Yazid, be Yazid be ɓiyum Ma'an ibnu Yazid. Derɗiraaɓe, hadisewol ɗo rawahul Bukhari, Imam Bukhari filli ngol, maana man ɗum hadisewol taahingol, timmidingol. Ko payditittoɗen haa hadisewol man, derɗiraaɓe, mas'alawol payditittoɗen, ɓii Aadamaajo to huuwi kuugal, anniya maako ɗo, kanjum mawninta kuugal man. Hidde ko kuugal man ngal yotto ɗo anniya déjà yottake. Naane ma anniya kanjum teddinta kuugal. Anniya be man Allah jaɓrata. Anniya kanjum woni huunde wonnde haa nder ɓernde. Annabiijo wi tayre ɗon nder ɓii Aadama, to nde laaɓi, kuuɗe maako pat laaɓa. Maana man anniya to laaɓi, sadaka man laaɓa. Yottake haa o yiɗi, yottaako haa o yiɗi fuu fotan. Ɓii Aadamaajo wakkati feere moodiɓɓe meeɗen mbi, o wurtina zakka banni. O laara goɗɗo o hokka ɗum. Ɓaawo man ɓe ngara ɓe mbi'a mo goɗɗo ɗo na woodi jawdi, naane ma o henanaaki hokkeego zakka. O yahata o wi'a mo hokkitam zakka man. Zakka man déjà Allah kam windani mo mbarjaari timmi. Walaa iskal haa mas'ala maajum man. Masalan, goɗɗo, Imam Ibn Uthaymin o wi, goɗɗo yahan masalan banni umra walla hijju. To goɗɗo yehi hijju ɗo, woodi zikri o waɗata nder askar hijju. O wi'a, "Labbayka Allahumma hajjan." To umra bo o wi'a, "Labbayka Allahumma umra." Masalan, o yehi haa babal Zululayfa ɗo, haa o wi'a ɗum ɗo, o ɗon yaawa, o ɗon sakli, yani o yehi babal, o de'itay, ummaatoore ɗo heewi, ko nandi jaahilaare, yani ko nandi mas'alaaji banni. Umra o yahata non, o wi, "Labbayka Allahumma hajjan." Kanjum o lafzi haa ɗemngal kam. Moodibbo men man wi, haa ɗon derɗiraaɓe, walaa ko watta umra maako dagoto, ko woni haa ɓernde maako Allah jaɓata. Ngam haa ɓernde maako kam umra o nufi. Ko waɗi ɗo, won ko sakli mo non, to ɗuuɗgo yimɓe, to soynde de'ititgo, to soynde faamgo ko wi'a, to soynde faamgo ko o numata, woodi kuuje ɗon ɗuuɗɗe jamum, kiiti dow maako cakli mo, ngurtini ɗemngal maako ɗo, ɗemngal maako man ngal daɗi, tawa haa o ɗon nder mooto, Allah o daayake o siftora huunde maajum man, o saalake babal man. Moodibbo man o wi ɗo nder kuuje ɗe kuutinirte na hadisol ngol ɗo, lorooɗe na hadisol man. Non bo o waddani en misal nder furu'uuji, derɗiraaɓe, foti kuutiniren haa hadisol ngol ɗo. Masalan, goɗɗo o wi'an debbo maako, masalan, dillu saare mooɗon. A dillu saare mooɗon haa babal feere bana wi'ugo, huucu saare mooɗon, ba wi'ugo mi seeri ma. To o nufake seergo, maana man ton ko waɗi hakkunde maɓɓe. O foti o wi'a debbo maako, dillu saare mooɗon, walla huucu saare mooɗon, ko nandi banni. O ɗon nufa nder ɓernde maako, naane ma debbo man ƴamnooɗo mo yaago haa saare man, o duŋanake mo. Ɗo bo ko lafazuwol man ngol hollan seergo bo, ngol wurata sernugo man ko woni haa nder ɓernde maako. Kanjum haani pitotooɗo ɗo ƴama mo ɗume nufoɗa be man, ko to muskila waɗi bo, ko nufiɗa be ko mbiɗa ɗo, o wi'a ko nufimi ɗo, wi'ugo debbo man ya, walla wi'ugo debbo man mi yoofi ma, walla bo masalan, be arabiya ɗo tallaqtu, tallaqtu ɗo mi firti ma. Masalan, to a seeray debbo ɗo a ɗo tongi mo, maana man goɗɗo warata ɓaŋa mo, wo tongorde tonguɗa mo. To a wi a seeri ɗo, a fisti tongorde man. Masalan, goɗɗo wi'a be arabiya, mi fisti tongorde man, ya wuro man. Mi fisti walla mi seeri ma, ya wuro man. Haa ɗo derɗiraaɓe, ɓii Aadama nufaaki haa ɓernde muuɗum seeri, seergo je shari'a wi. Innama je dillugo yaha haa nokkuure nde debbo man ƴami mo. Yo kuuje banni ɗe ngaɗan haa lafazuuji yimɓe, ko huutinirte, ko anndititte ɗo, ko lafzu, ko ɓernde man nde numi, ko ɓernde man nde haɓɓi ɗo, dow man shari'a kam, derɗiraaɓe, hiitoto. Masalan, gorko wi'a debbo, mi harmini ma. Mi harmini ma, haa ɗo ɓe ƴama gorko man, harmingo man ɗo ɗume nufiɗa? A nandiɗinan mo be daada ma na, walla a harmini mo, a seeri mo cerle tati a harmini mo? Yo dow ko o nufi ɗo, dow man kiita man ɗo wurtoto, derɗiraaɓe. Ɗo mas'alaaji ɗuuɗɗi jamum tatafarra. Mas'alaaji man ɗon wurto haa irin hadisewol ngol ɗo banni, ngam annabiijo wi, "Laka ma nawayta ya Yazid, wa laka ma akhadhta ya Ma'an." An ma woodani ma ko anniniɗa, kanjum Allah warjete, mbarjaari ma dilli haa Allah. Ko na haa ko nufiɗa huunde man yehi. An bo woodani ma ko njaɓɗa, ko njogiɗa. Yo kanjum, derɗiraaɓe, hadisewol ngol ɗo, la shakka ɗum hadisewol teddungol jamum. Allah ceniiɗo faamnu en ahadisu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. En ɗon jokka hadisewol tokkitingol, derɗiraaɓe. Hadisewol tokkotoongol bo, o wi en haa ɗo, hadisewol man, قال الإمام النووي رحمه الله: وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص. Hadisewol ngol ɗo, derɗiraaɓe, ngol fillaama haa sahaaboojo annabiijo tedduɗo, laatiiɓe nder sahaabo'en, siira muuɗum'en, to en mbi en ngewtan siira muuɗum ko lewru, siira man en keɓataa timminen ɗum. Ngam ɗume? Ngam ɓe laatake nder sahaabo'en min at-tiraz al-awwal, haa valeur arana min ashaabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abu Ishaq Sa'd ibn Abi Waqqas ibn Uhayb ibn Abdi Manaf ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibnu Fihr ibni Malik, maana man al-Qurashi. Amma kanko bo, maama moy yottini mo haa Quraysh? O ɗon lincito gal maama maako bi'eteeɗo Zuhra ibnu Kilab. Zuhra bo, to en ɗon siftora ɗo wakkati ngewtannoɗen daada annabiijo, mbiɗen Amina bintu Wahab ibnu Zuhra ibnu Kilab. O ɗo hawta be annabiijo, mbiɗen haa maama maako bi'eteeɗo Kilab. Yo haa ɗo derɗiraaɓe, famille daada annabiijo gootel be famille Sa'd ibnu Abi Waqqas. Kanjum annabiijo ɗonno lincita mo, wi'a mo o kaawu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Derɗiraaɓe, sahaaboojo annabiijo Sa'd ibnu Abi Waqqas ɗo, o nasti diina Islam, o yewtani en, o filli, o wi, mi nasti Islam, nyande mi nasta Islam, mi ɗon mari duuɓi 19. O wi nyande o nasta Islam bo, o laatake kanko woni septième haa nder Islam. Yani to a waɗi go'o, ɗiɗi haa yaago jeeɗiɗo, kanko woni septième haa duniya man pat, min alladhina dakhalu fi dinillah wa aslama qadiman. Silmugo maako bo laati daga nyalaade arane. Ɓaawo silmugo Abubakar, o ɗon nder yimɓe ɓaawo man silmuɓe, derɗiraaɓe. Kanjum haa ɗo derɗiraaɓe o wi en haa ɗo, lenyol maako ɗo huuca bana nanɗen ɗo Qurashinkeejo min Bani Zuhra. Amma ɗo derɗiraaɓe ɗuɗɗum en ɗon nana haa ɗo Kilab. Kilab ɗo bana yi'go kalb, bana yi'go rawaandu. Arab'en ɓe ɗo inda, ɓe mbi'a kalb, ɓe mbi'a asad, mbarooga. Ɓe ɗo inda inɗe ɓiɓɓe maɓɓe ɗo be inɗe to a nani ɗe a hultoran. Arabjo feere ɓe ƴami mo, ɓe mbi mo, onon kam ngam ɗume to on danyi ɗo on dokkataa ɓikkon mooɗon inɗe boɗɗe? Kanjum nde annabiijo Allah neli ɗum ɗo, o sanji inɗe jur. Goɗɗo feere to wari o ƴami innde ni, annabiijo wi'a mo sanju innde ma, annabiijo inda mo innde wonde feere. Annabiijo waylita innde man sur place. To annabiijo ƴami mo, annabiijo wi'a mo no innde ma? O wi'a innde maako Kalb. Annabiijo wi'a mo anta tayyib. Waylita innde man. Walla bo annabiijo wi'a mo ismuka Abdullah. Sur place annabiijo waylita innde man sanjane. Ngam ɗume? Ngam innde wonde derɗiraaɓe, ɗum huunde teddunde jamum. Yonki ɓii Aadama yiɗi nango boɗɗum. Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Nane ko arabjo villageois jo bo wi, wakkati nde ɓe ƴami mo haala inɗeeji maɓɓe ɗo. O wi, innama kunna nusammi abna'ana li a'da'ina. O wi min ɗo inda ɓikkon amin inɗe ɗe mbela, inɗe nawɗe, inɗe dabbaaji, rawaandu, mbarooga, min inda ɓikkon suno, min inda ɓikkon amin inɗe caatuɗe ɗo, ngam konneejo to nani ɗe daga o haɓay be konneejo ɗo, o kaɓɗo be konneejo man ɓooyma. No derɗiraaɓe ɓe indata banni, ngam zaman silaama walaa ɗo, kaɓe tan cankiti, goonga walaa duniya. Sey kaɓe tan. Nde weeti bo haɓre, marɗo sembe jaalo mo walaa. Nde silaama wari ɗo, kaɓe man koyti. Annabiijo instauri paix, annabiijo tabitini jam haa dow lesdi maajum man ɓaawo nde Islam wari. Annabiijo wayliti inɗe man ma. Annabiijo yiɗaa inɗe ɗe mbela. Annabiijo yiɗaa inɗe kollanɗe caatal, inɗe kollanɗe hulnugo ɓiɓɓe Aadama'en. E derɗiraaɓe, min al fariq al ajib bo, nder kayeefi bo, maccuɓe maɓɓe kam to danyi ɗo ɓe inda inɗe boɗɗe. Nder inɗe maccuɓe maɓɓe ɗo Rabah, Marzouk. Inɗe kam belɗe ɓe indata to maccuɓe. Ɓe ƴami mo ngam ɗume maccuɓe bo inɗe boɗɗe? O wi, nahnu nusammi abidana li anfusina. Maccuɓe amin kam ɓe amin, min ɗo inda inɗe man ɗo, to min ɗo ƴowno ɓe ɗo, min ƴowno innde welnde. Shufta mashayikh, kharuba al aql. Hakkilo waylitake, ruɗɗitake ngam ɗume? Hum fi jahiliya, hum fi shirkin billah wa bid'atin. Kanjum annabiijo meeɗen nde wari ɗo, o ɗonno sanja inɗe, o yiɗaa nango inɗe ɗe mbela, to o nani innde nde welaa ɗo, kanjum derɗiraaɓe nder hakke ɓinngel dow baaba, o suftana ɓiyiiko innde wonde. To ɓinngel man baaba sufti innde nde welaa ngel mawni, ɓinngel man sanja innde maajum man, waylita innde maajum man, li anna hadha min sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Annabiijo laatake bo kana yatafa'al bil asma. To o nani inɗe belɗe ɗo, o ɗo seyoro be inɗe man. To a ƴownake goɗɗo innde welnde ɗo, innde man ɗo nde nastinan seyo haa maaɗa. Seyo to nasti haa ma bo wo'inan nder maaɗa. Nder ma to wooɗi bo, mbi'a mo huunde welnde, caahoɗa mo, ko nandi mas'alaaji banni. Amma innde nde welaa, to a nani nde ni, a yiɗaa nango innde man, wal iyadu billah. Hannde to ɓe mbi goɗɗo inndu, o wi innde ɓinngel maako Fir'aun. Yimɓe nanan innde man welnde na? Innde nde welataa. Innde to a nani nde ɗum innde hulniinde jamum. Ɗum innde rajul min alladhina la'anahumullah azza wa jal. Ɗum nder yimɓe ayɓe, kamɓe ɓe Jawmiraawo, kamɓe ɓe Allah en. Ko nandi walla goɗɗo wi innde ɓinngel Abu Jahal, walla Abu Lahab, wal iyadu billah. Derɗiraaɓe, goɗɗo feere, o wari haa Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu. Umar ƴami mo, "No innde maaɗa? No innde maaɗa ya waane?" O wi innde maako Diram. Anndi Diram ɗo ba wiigo non, mashayikh. Diram ɗo ba wiigo naare yiite ɗo ulgita non. Yiite ɗo, bempe'e yiite man ɗo gal dow non. Yiite man ɗo to a yii nge, ko moye to yii nge, haa ɓado nge ma ɓadataako ngo sakko laara yiite man. Kanjum woni Diram. Mashayikh. asha'ira. Goɗɗo feere bo wari wi Umar, Umar wi mo no innde ma? O wi innde maako Jamra. Jamra ƴulmere innde maako. Ɗo pat nder inɗe ɗe Arab en inndanno fil jahiliya. Kanjum derɗiraaɓe Umar, o ɗonno wi'a canje inɗe mooɗon, ta innde inɗe banni, ɗum kuuje ɗe Silaama yiɗaa. Kanjum derɗiraaɓe Silaama men, ɗum diina tedduka, ɗum diina laatiika, diina timmititka. Yo Sa'd ibn Abi Waqqas derɗiraaɓe, Imamu Nawawi wi en haa ɗo, wa huwa ahadul ashara al mubashsharina bil janna. O gooto nder Allah cenɗo seyni be aljanna daga ɓe ɗon dow duniya ɗo ɗon. Annabiijo wi asharatun fil janna, 10 ɗon nder aljanna. Sahaabu en pat nani haala man derɗiraaɓe. Annabiyyu fil janna, Abu Bakrin fil janna, Umarun fil janna. O limti, o limti, o wi Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna. Ɓaawo man derɗiraaɓe, annabiijo ɗonno jooɗi nyande feere haa ngesa. O ɗon jooɗi haa nder ngesa, o ɗon jooɗi be sahaabu en maako, o wi to woodi goɗɗo yiɗi laargo ɓii aljannaajo, laara garanɗo jotta. Jotta goɗɗo ɗon nasta silmino wara meeɗen. Ɓe pat maɓɓe ɗo kiŋŋina ɓe ndaara ɗum moy. Fa idha bi Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu. Derɗiraaɓe, Sa'd ibn Abi Waqqas, o ɗon nder sahaabu en annabiijo laatinooɓe garde corps li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wakkati annabiijo mari haaje garde corps en, sakko ma wakkati o huucino Madina, vie maako ɗon en danger, ngeendam maako ɗon dow khatar. Sahaabu en ɗon ayna mo ngam ɗume? Ngam naafiki en ɗon haa Madina. Ɓe ɗonno kuuda bo be mushrikin en haa Makka. Yahuuda en ɗon ɗaɓɓita mbargo annabiijo. Non naafiki en bo ɗon ɗaɓɓita mbargo annabiijo ngam ɗume? Geelooɗi 100 ɗon, mbarɗo annabiijo pat heɓan geelooɗi 100. Haa ɗo Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi mo ayna tammi. Annabiijo ɗon nder saare, wurti non tawi Sa'd ibn Abi Waqqas ɗon dari. Annabiijo ɗaani haa ngesa nder gese haa Madina, o ɓaŋti non o tawi Sa'd ibn Abi Waqqas ɗon dari ɓaawo maako ayna mo. Haa nyande feere derɗiraaɓe, annabiijo wi ya Sa'd insarif, firlita ya, fa inna Allaha ya'simuni, wallahu ya'simuka minan nas. Derɗiraaɓe, Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, kanko arti fiɗgo kurol fi sabilillah. Walaa goɗɗo arti mo nder sahaabu en fiɗa kurol, ya fiɗa kaaɗo, fiɗa keefeero. Ɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam wi ɓe kaɓa ɗo, premier gaɗɗo ɗum Sa'd ibn Abi Waqqas. Kanjum derɗiraaɓe, annabiijo wi, "Allahumma saddid sahma wa ajib da'wata." Ya Allah am, waɗ du'a maako jaabaaɗum. Allah am, kala ko o fiɗi bo pat fiɗgo man luutata. Ɓe anndiray Sa'ad fiɗa kurol man ɗo ngol yaha ngol luuto ngol ukka dow babal feere, o meeɗay anndiraago banni derɗiraaɓe. Sa'd ibn Abi Waqqas, o ɗon nder yimɓe famarɓe luttidinnooɓe be annabiijo yawma Badr, yawma Uhud. Annabiijo wi mo, annabiijo meeɗay hawtugo baaba mum be daada mum wi'a, "Mi sottanake ma baaba am be daada ma," sey Sa'd ibn Abi Waqqas. Annabiijo wi nyande nde heeferɓe ngari, ɗon ngara haa mbara mo, ɗonno piɗa mo. Annabi sallallahu alayhi wa sallam hoo'a kuri haa lagawal Sa'd ibn Abi Waqqas o hokka mo. Annabiijo wi'a, "Irmi ya Sa'd, fidaka abi wa ummi." Sa'ad seyday ɗon fiɗa haa Abu Sufyan en lori, ndirti hooseere man, acci Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sa'd ibn Abi Waqqas yewti en, o wi, nyande nde annabiijo neli ɓe, nde o huuci Madina, nder premier konuuji ɗi annabiijo neldi, Sariyatu Ubayda ibn al-Haris. O wi nde ɓe njehi konu man ɗo, wa kuntu fihi ana wa Utbatu ibn Ghazwan wal Miqdad radiyallahu anhum. O wi nde ɓe potti be haa ɓe, kanko arti wurtingo kurol maako, nastina, fiɗa ɗo, o wi kanko arti fiɗgo keefeero fi sabilillah. Idan ɗo ɗum laatake fadlun li Sa'd ibn Abi Waqqas. Derɗiraaɓe, ɓe ngurtinani mo bo hadiseeji cappanɗe haa Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, derɗiraaɓe, haa sunanji, non bo Sa'd ibn Abi Waqqas, derɗiraaɓe, Umar ibn al-Khattab nomino mo bo o gouverneur. O gouverneur haa toy? O gouverneur haa Kufa. Je naneten ɓe pewanta sahaabu en annabiijo, ɓe mbiyata ɓe ngurtake huruj balɗe 3, balɗe 40 ɗo, nanen ma ko yaari Sa'ad ilal Kufa. Umar nomi mo o laato o gouverneur haa Kufa. Nde o laati gouverneur duuɓi bo, ɓaawo man Umar itti mo. Umar ɗonno waɗa nomination. O itti Sa'ad, o nomi Ammar ibn Yasir haa babal Sa'ad. Nde Kufa man mawni, o senditi pouvoirji man tati. O wi Ammar ibn Yasir laato kanyum man ɗo goɗɗo kakkilananɗo administration, ardotooɗo juulgo bo. E o waɗi gooto nder sahaabu en annabiijo, kadi bo bi'eteeɗo Abdullah ibn Mas'ud go, mo nannoɗen naane, ngewta mum be debbo mum be ɓiyum go, kanyum man bo o waɗi ɗum ala bayti malil muslimin, kanyum aynata baytul mal, ko nastata, ko wurtoto, yoɓgo fonctionnaire en kaza, yoɓgo sooje en yahanɓe jihad, pat kanko hakkilanta. Sahaaboojo tataɓo bi'eteeɗo Usman ibn Hanif, radiyallahu an, kanyum bo Umar waɗi ɗum alal aradi, kanko aynata gese be lesɗe, patrimoineji je ngomna mari kam pat, kanko aynata kuuje man, ko yimɓe mari bo ayna kuujeji muɗum, babe laddeji ɗi ngomna mari naane ma, remata, wurtina, yaara, soora, walla bo ɗum nokkuuje ɗe ngomna maɓɓitino haa zaman man, ɗali Yahuuda'en ɗon ndema, walla Nasaara'en ɗon ndema ɗe, amma ɓaawo man ɓe ndokka kharaj, ɓe ndokka taxe haa dawla Islam, ɗum man bo oo ɗo suklanto ɗum. Deerɗiraaɓe, ɗo kuugal ashaabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, to en ɓesdi haa ƴownaago dow laawol Allah, be juulango yimɓe, jangingo yimɓe, haa ɓe njeefu ɓe maha juulurde ɓe jangina, naa ɓe maha juulurde ɓe mbara balɗe 40. Walaa sahaaboojo meeɗi walgo haa juulurde balɗe 40, deerɗiraaɓe, itlaqan. To woodi marɗo hadiisol man bo o wadda ngol, o waddataa ngol bo. To o waddi ngol bo, fa huwa kazzabun ashir, fa huwa dajjal. Sahaabo'en ni ɓe ummake daga Madina, ɓe njehi Kufa, ɓe nasti juulurde, ɓe mbaali balɗe 40, ɓe eggi haa nde ɓe mbaali lebbi 4. To ɓe njehi bo ɓe tawa yimɓe mbi'a, "Deerɗiraaɓe, gure amin feere feere, babe amin feere feere, kuuɗe amin feere feere, min acci kuuɗe amin, min ngari haa mon." Fewre ya mashayikh. Pat haa ɓe carga yimɓe, ɓe koo'a hakkilooji yimɓe be ɓerɗe yimɓe, ba yi'go nde min acci kuuɗe amin bo, onon bo acce kuuɗe mon, njahon on yimɓe feere. Mo ƴami on accon kuuɗe mon? Walaa ƴamɗo on accon kuuɗe mon. Onon cuɓi accugo kuuɗe mooɗon. Ɗume ngaroɗon? On mbi lillah kuwoton, on mbi on acci kuuɗe mooɗon. Ba wi'go noy? Haalaaji man na ɗi kawtindirta. A wari a ɗon wi'a yimɓe, minin kuuɗe amin feere feere. Haa min ummi, na giiɗo on pat anndi on feere feere en. Oo ɗo docteurjo teema, oo ɗo commerçantjo, oo ɗo kaza, oo ɗo ni, on feere feere en. Yimɓe pat fotataa. E ko lori wi yimɓe on feere feere en, kuuɗe mon feere feere en. Wallahi minin bo be kuuɗe amin on, amma min acci ɗe. Min ɗisani kuugal ngal ɗo, min tokki kuugal ngal ɗo, ngam ɗum hayatu sahaba. Laysa hayatu sahaba, huwa hayatu Muhammad Ilyas wa atba'uhu. Ɗum ngeendam Muhammad Ilyas, laysa hayatu ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nanen ma sahabo'en kam ko wurtini ɗum, al jihadu fi sabilillah. Nde ɓe ngurti yaago jihad fi sabilillah bo, ɓe gouverni gure man, ɓe mahi gure maajum man, naa ɓe teeri duniya. Kamɓe walaa ko yaali ɓe be filu, kamɓe walaa ko yaali ɓe be kuuɗe. Goɗɗo feere ɗon nder kuugal khuruj ɗo, ɓe mbi'a mo noy kuugal, o ɗo huwa kuugal ngomna non. Alhamdulillah, o ɗo tiiɗi, o kazaajo, o annditaaɗo haa babal kaza, walla o jannginoowo, walla o ni, o nasta yiilaaru ɗo, o ɗon yiilo, ɓe ɗon mbinndana mo absent, ɓe ɗon mbinndana mo absent, ɓe ɗon mbinndana mo absent. Waajibi je kuugal o hooci, o huwan, o deftinaama ɗum amaana ɗo, o ɓesda nyalɗe wurtaago, o ɗon yiilo nde weeti fuu. To ɓe ƴami mo ngam ɗume, o wi'a ɗo naa kuugal Allah kuwanmi to, bo naa kuugal duniya. Deerɗiraaɓe, nane hakkilooji bonniiɗi, deerɗiraaɓe. Yaha, yaha, yaha ɗo, haa ɓe parta mo kuugal man. To ɓe parti mo kuugal ɗo, ɓe mbi'a mo jotta ka yottake kempe hayatu sahaba. Hada laysa hayatu sahaba. Hada hayat al-hunud wa hayatu Muhammad Ilyas. Walla bo goɗɗo yoofa janngirde banni, ɗaɓɓita laawol man, haa seeda be janngugo. Walla bo goɗɗo ɗon no fila, o yoofa laawol filu man, o dilla, o wi'a, "Mi ɗon mi walaa ɗon fuu na to Allah wi kuugal am daroto kam na daroto." O hujjotira be hoddiroore haa sharru. Daraago kuugal ɗum sharru na naa sharru? Yahgo kuugal ɗum khayru na naa khayru? E no mbirata a ɗon a walaa ɗon fuu kuugal ma daroto? La ya Cheikh, a ɗon ngal darataako, a ɗon waɗa asbab. To darake bo ɓuri ma sembe. A walaa ɗon kam na an waɗi no ngal daroro. A acci waajibi ma, a dillina haa waajibi maaɗa. To a hoyno deftere ma njahɗa caatuɗa, a accan kuugal ma na? 7 heures, 6 heures daga suba a janngi haa 7 heures a dilli kuugal ma bureau. Daga fajira a janngi a dilli luumo ma njamndi 9. A dilli ngesa ma njamndi 7. Kuugal ma wonnoto na wonnataako? Wonnataako kuugal maaɗa. A warti jemma bo a janngi. A waɗi jaale ma a warti. Amma ɓe mbi'a kay, walla cuɓa duniya walla cuɓa lahira. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa a'udhu billahi min shayatinil ins. Na'udhu billah haa idéeji jottinanɗi haa terroriste. Idéeji jottinanɗi haa wonnugo hakkilooji yimɓe. Goɗɗo waɗi hakkunde kuuje ɗiɗi, cuɓa gootel, walaa caka caka kam. Walla a ɗon be Allah, walla a yiɗi ngeendam sahaabu'en, walla a yiɗi ngeendam seyɗanu'en. Ɓe ngoodi labbi, deerɗiraaɓe, haa kuugal maɓɓe. Lawru arandu ɗo ɓe mbi, seyɗan be ɓernde ɓii Adama ɗo lawru. Hawa je umrete ngaɗa kuuje kalluɗe ɗo lawru. Filu, to sukli ma haɗi ma wurtaago balɗe 3, balɗe 40, a warti lawru. Debbo ma, ɓikkon ma, baaba ma, daada'en ma, to daliila suklanaago ɓe haɗi ma wurtaago, ɓe ngarti lawru. Deerɗiraaɓe, ɗo numo maɓɓe woni haa diina Allah cenɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo, deerɗiraaɓe. Hada laysa hayatu ashabi, naa ɗum Abdullahi bin Mas'ud en ɓe mbolwanten ɗo, naa ɗum kamɓe. Nanen ma kamɓe kam noy ɓe ngeeɗiri. To banni ɓe ngeeɗiri ɗo en tawata hadil hadis. Abu Huraira heɓata nafgo jemma o waala wujaago hadiseeji. Haa o wari o wi Annabiijo kanko heɓata waɗgo qiyamul layl. Ngam ɓurnal pat jemma o wunjoto hadiseeji, jemma ɗo wakkatiiji nde'iti. O heɓan o nyaama bo, o yaha calaaje sahaabo'en to o wujidi maɓɓe ɗo ɓe nyaama ɓe kaara. O waala wujaago hadiseeji Annabiijo. Nde o wari o sinkani Annabiijo, Annabiijo wi mo to a fini, naange fuɗi balte ngaɗi naf darɗe ɗiɗi. Janngirde ma je jannguɗa be nafila balɗe ɗiɗi ɗo, a fotan be goɗɗo on laatiiɗo nafɗo ko dareno jemma. Idan ya mashayikh, haulai hum ashabu rasulillah. Ngurtinane yam goɗɗo gurtiiɗo duuɓi 30, ngadde ndarne mo haa ɗo. Ƴamen mo, janngane na Riyadu Salihin ɗo hadiseji 10 be sanadu maaji, kunjoɗa fassirana en ni, o wala ɗon duuɓi 30 haa nder kuugal ma. Allahu akbar. Kada ya mashayikh. E to anndal, to ɗum ɗaɓɓitirgo anndal kam, no heɓanno anndal. Duuɓi 30 goɗɗo ɗon ɗisani kuugal ni, ɓe mbiyata mo o moodibbo, o moodake. Mas'alaaji juulde ma o annda. To o ƴamaama o wi'a minin nana min moodiɓɓe. E na moodibbo a janngi aya a fassire. Na moodibbo a janngi Riyadu Salihin a fassire. E ɗume lutti kuugal moodibbo? Won ko annduɗo moodibbo huwata to luuti ɗon. Satango yimɓe Qur'an, tafsirana ɓe Qur'an, sata hadis tafsira, woodi kuugal moodibbo huwata accungal na? Goɗɗo an o daro bo wi'a yimɓe kanko o janngay. Min mi wari haa mi ekkito, o wi'a yimɓe. Ɗume ekkitittoɗa? Sate ma ekkitittoɗa na? Ya ekkita haa mallum, ya janngoy haa mallum. Fuɗɗa wargo wi'a a wolwanan yimɓe, walla bo a waasinan yimɓe. Ɗo na hayatu sahaba, ɗo na hayatu ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nanen ma hayatu sahaba ya mashayikh. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhum, o hunjake annabiijo men hadiseji 60 yaago 70. Ngam ɗume hunjaki hadiseji 1000? Abu Hurayra en tammi yottaago hadiseji 5000 be goɗɗum o hunji. Baqiya dhikruhu ila yawmiddin. Abu Hurayra ɓe mbi mo yo tabi'in en ngari mbi mo an kam, sahabo en annabiijo ɗo pat wala hunjiɓe bana maɗa. E noy noy? O wi'i min kam, wakkati ngartumi Madina, nganmi hijra hitaande jeeɗiɗaɓre ɗo, wakkati man ɗo, wala ko suklatammi sam, tum mi ɗo wondi be annabiijo. Muhajirun en bo, ɓe nyallan luumo. Ɗume ɓe ngatta haa luumo? Ɓe ƴami ɓe. O wi ɓe nyalla luumo ɗo, ɓe ngalano sarji. Ɓe njaha ɓe kooca huunde haa goɗɗo, ɓe nyalla sippugo, ɓe korana ɗum ceede goɗɗo hokka ɓe. Ɓe ngara ɓe ndaro, ɓe kooca kuuje, ɓe nyalla. Bana ngiyete na luuɓe goɗɗo wara hooca ya sippa ɗo, kanjum ashabu rasulillah nyallatano huugo haa Madina. Sahabo en ɗo na ɓe ujineeje, amma nayi ko ɓe mari haa hadis. O wi, ɓe mbi mo, e noy ansarinko'en bo kunjaki ba kunjiɗa? O wi, na'am, woodi keɓɗo hadiseji jur kam, Abdullahi ibnu Amr. Kanko bo nga o ɗonno winda, amma o ɓurata Abu Hurayra hunjaago kam. Nga o ɗonno winda, annabiijo duŋanake mo o winda. To o nani fu o winda, o andi windugo. Abu Hurayra bo anda windugo. To nani ɗo hunjoto. Ansarinko'en bo ɗume ngatta? Kamɓe bo o wi, ɓe nyallan haa gese dibinooje. Ɓe nyalla nder gese. Wakkati julgo to waɗi, to ɓe ndayake ɓe julurde, ɓe ngara ɓe njuula. To dayake bo julurde ɗon nder pattule haa Madina, ɓe njuula julurde man. Derɗiraaɓe, ko ɓe kuwanno ɗo gotel be ko ɓe ɗon mbiyata en na? Laysa wahid ya mashayikh. Ɗaɓɓititgo andal ɗo ɓe ngartira ɗum laawol wurtaago hurusto. Ɓe mbiyana sahabo en ɗo ɗon ngurto, ɗo tiiɗi diina. Nda ko sahabo en kam tiiɗani. Nda ko Abu Hurayra tiiɗani. Ni kam Sa'd ibn Abi Waqqas ɗo, derɗiraaɓe, dagam Abu Hurayra nastay Islam ɗo ɗon nder Islam kanko. Hakkunde maako be Abi Hurayra nastugo Islam, derɗiraaɓe, duuɓi noy hakkunde maako? Duuɓi 21 o tadri Abu Hurayra nastugo Islam. 21 ans, amma o piloowo kanko. Ɓurnal fa o ɗo dilla jahaale. Filuɗo ɗo ho'a mo tan plus dow jooɗaago nana durusu Rasulillah. En mbi ɓe o wurtataako na? Bal o mubashshar bil janna. Hadiseji maako bo pamɗi jottaaki Abu Hurayra radiyallahu ta'ala an. No derɗiraaɓe, banni haani yimɓe paama diina annabiijo men tedduɗo ɓaŋiiɗo. Kakkilana laawol yimɓe, ɓe ɗon ngundi defte, ɓe anndaa ko woni haa defte man. O ɗon jogi Riyadu Salihin hiiɗo, nasta julurde tawa fenêtre ji pat ɓe ɗo kebbini ɗum defte, be taskaraaji. Ma fi shay. Defte ɗe ɗon ndewda, amma ɗe paamaaka. Ya jooɗa janngu, saatu bo janngata kanyum kam, saatata kanyum kam. Sey sifaaji tan marata. Meetalewol, wundaago defte yiiɗo, hannde min ngurtake, min jehi min tawi yimɓe ni, min ngaɗi ni, wallahi min jeha babal ɗo, moota wala, min jehi be kosɗe, sey nyayrugo gewte banzaaje, gewte ɗe nafata ya mashayikh. To yimɓe ɗon no jannga, tiiɗi janngugo ɗo, yimɓe ngi'an annoora man, yimɓe ngi'an kanja man, derɗiraaɓe, haa gure meeɗen, be haa ummaatooje meeɗen. Kuugal to ngal waɗi duuɓi 40, duuɓi 50 kam, to ngal wurtinay moodibboojo kam, bi'sal amal. Ngam silaama ɗo teddira be anndal. Wurtinani yam moodibboojo kuugal man wurtini. Wala moodibboojo kuugal man wurtini. Wala tafsirɗo Qur'an. Wala oɗo ɗo o tokkake kuugal duuɓi 20 ɗo, o ekkitake tafsir Qur'an haa nder kuugal man. To mo? Walla o ekkitake janngingo hadiseeji haa kuugal man. To mo? O wala. Ghair mawjud. To woodi ko o anndi bo, na haa ton o heɓi ɗum kam, o nastidi ɗum non. Na ton o janngi ɗum. Bal ma o janngi ɗum haa moodiɓɓe je dagnay kuugal man ɗo bo. Haa ɓe o janngi ɗum ɗo haa moodiɓɓe, ɓe dagnay kuugal maajum man, haa maɓɓe o janngi anndal maajum man. Ɗo kam haa wuro men, haa gure luttuɗe pat banni. Yaha yaha to Allah anndake goɗɗo man ɗo, o tawa kuugal man ngal yahay. O tawa o estaama. En nanɓe bo qissaaji Muhammad Taqiyuddin al-Hilali haa darseeje men caaliiɗe, nder moodiɓɓe mawɓe estaaɓe no, ɓaawo man nde wangani ɓe, ɓe mbindi defte, ɓe cankiti ɗe dow duniya ɗo, ɓe ndentini yimɓe kuugal suufiya, kuugal tariqa, anndaangal haa lesdi Hindu, yimɓe ndayto kuugal maajum man, ɗum yimɓe saawanɓe goɗɗum, wurtinanɓe goɗɗum be ɗemɗe muɗum. Derɗiraaɓe, Sa'd ibn Abi Waqqas, radiyallahu anhu, nanen ma haro ko o wi en. O wi en, derɗiraaɓe, Sa'd ibn Abi Waqqas, o wi: "Ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni ama hajjatil wada." O wi annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam wari yilli mo o nyawɗo hitaande nde annabiijo hijjino haa Makka. No o wi annabiijo: "Min waja'in ishtadda bi." Ko waɗi annabiijo yilli mo bo, annabiijo nani o nyawi nyaw caatungu jamu. O wi nyaw nde saati dow am. Annabiijo wari yilli yam haa laaranmi, haa ƴamanmi no ɓanndu am wa'i. Fa qultu ya Rasulallah, o wi mbimi, ya Nelaaɗo Allah, innahu qad balagha bi min alwaja'i ma tara. Na a giiɗo min kam nawreenga, saatugo nyawɗo, na a giiɗo no ngonmi ya Rasulallah. O wi annabiijo na anndi e ta'am. Nde a wari a jinti am, a laari yam kam, na a giiɗo no ngonmi ya Rasulallah. Nyawɗo ngu saati dow am. Mi hultori bo ta ɗum laato ɗum balɗe am. Derɗiraaɓe, ndaroɗen ma mas'alawol ngol ɗo. Mas'alawol aranol, o wi annabiijo wari ya'uduni haa yillo mo. Yillaago nyawɗo ɗo, ɗum huunde marnde asli haa diina Islam. Ɗum nder neediiji luttanɗi iimanaaku haa ummaatoore annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nanen ma ko sahaaboojo annabiijo bi'eteeɗo Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu. O wi annabiijo laatake ɗon no umra ɓe bi iyadatil marid, be yillaago nyawɗo. Annabiijo ɗon no umra ɓe be jaabaago walima. Annabiijo ɗon no umra ɓe be silminaago dow goɗɗo. To goɗɗo silminake, ɓe lorta salam. To goɗɗo isli, ɓe mbi'a goɗɗo man yarhamukallah ɓaawo to yetti Allah. Ɗum man pat o limti ɗum nder hakkeeji ɗe annabiijo umranno ɓe ɓe ngaɗa. Ɓaawo man bo derɗiraaɓe, annabiijo wi'a hadiisewol taayingol, akhrajahu al-Imamu al-Bukhari, udul marda, ngille nyawɓe, ndaaroye nyawɓe, ndartoye nyawɓe. Wattabi'ul janaiz, tokke bo janaizaaji. To yimɓe maayi ɗo, tokke janaizaaji, njottine janaza man haa ɓe njotto, njuulon janaza man, njaaron janaza man haa ɓe uwa ɗum. Ngam ɗume? Ngam ɗum ɓesdan enɗam hakkunde juulɓe, ɗum hokkan mbarjaari ɗuuɗɗo jamum. Huna ya mashayikh natawaqqaf. Yillaago nyawɗo, ɗum sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabiijo ɗo, o fotan be Sa'ad na derɗiraaɓe? Fotata be Sa'ad. Bana woodi be wala. Annaboojo, nelaaɗo, Muusa ma fotata be maako. Isa ma fotata be maako. Ibrahim ma fotata be maako. O ɓuran ɓe pat teddugo. Afdalul anbiya wa afdalul mursalin. Annabiijo ɗo Allah timmini. Allah wi, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Goɗɗo mawɗo, tedduɗo, o nanga laawol, o wa'o mba'antewa maako, o laara gooto nder yimɓe tokkiiɓe mo, nder ɓe o ɓurata. Ɗo walaa gaɗanɗo ɗum derɗiraaɓe, sey goɗɗo jottiiɗo kempe mo ɗaɓɓiray be anndal mum bo duniya. O sendititta hakkunde yimɓe. Annabiijo men derɗiraaɓe ɓe cifi sifa maako ɗo, ko ɓikkon o tawi o saanan ɗumen. To o tawi ɓikkon ɗon, "Salamu aleykum wa rahmatullah," o wi'a ɓikkon man. Feere o saana ɓe junngo be junngo, o fuɗɗa saalaago. Ɗo kana hada min adabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ɓinngel ɓe mbi'a mo nyawi, o wi'a o laara ɗum. Derɗiraaɓe, ɓinngel ɗon, ɓe ngari ɓe mbi'a annabiijo ɓinngel man nyawi. Innde ɓinngel man derɗiraaɓe Umayr. Annabiijo ummi daga saare mum dilli, wi, "Daada, to ɓinngel ma ngel ɓe mbi'am nyawngel?" Haa ɗon derɗiraaɓe o wi, o wari o laari ɓinngel man, o de'itini ɗum, o siftinori ɗum bo fijirde fijata no. O wi, "To poola maaɗa, madha fa'ala nughayr ya Umayr?" Hada sallallahu alaihi wasallam. Derɗiraaɓe, kala tokkiiɗo annabiijo pat, to o wi ma ɗatal annabiijo tokki kam, haani o dayto laawol mawnitaare. Kanko o saanata yimɓe, sey to yimɓe caani mo. Kanko o mawɗo, o cewujo, o noyi, o yahata haa yimɓe, sey yimɓe ngara haa maako. Kanko o ɓuri saanugo yimɓe, na moye pat o saanata dow laawol, na moye pat o darata o saano. To yimɓe ɗon njaha ma, walaa jahanɗo yeeso maako, sey yimɓe pat njaha ɓaawo maako. Wal iyadu billah. Hada sabilu awliya'u shayatin. Meetalewol haa lesdi, tasbirewol haa lesdi, o ɗo ɓaawo, o ɗon haa gaɗa ton, ɓe ɗon ndayti be maako bo jamum. To on ƴami ɗume, ɓe mbi'ana o waloojo Allah. Ayna hada min Rasulillah? On anndi annabiijo bo no yaadata be sahaabo'en na, deerɗiraaɓe? Annabi to ɗo yaha be sahaabo'en ɗo, kanko sakititto. Ko a jahangal. Ngam ɗume? Ngam to tampuɗo ɗo, o laara ɗum. Jabir wi nyande feere ɓe ɗon njaha be annabiijo ɗo, annabiijo ɗo sakiti ɓaawo, ɓe fuu ɓe ɗo ardi ɗo, annabiijo ɗo hakkilani mo haa jokkiti mo kanko. Hakke nde ndabbawa maako tampunga nga nafataa, nga poynga jamum ɗo, annabiijo jokkiti mo, o holli, o wi annabiijo ɗo laatake tedduɗo haa gikku ɗo jamum. Deerɗiraaɓe, paamen ma, mawnitaare hawtataa be rewgo Allah. Mawnitaare hawtataa be walangal ko Allah ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Mawnitaare hawtataa be yiɗeego Allah. Mawnitaare hawtataa be tokkaago laawol Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɗo annabiijo men kam, o ummake o laari nyawɗo. Deerɗiraaɓe, laargo nyawɗo ɗon mari fa'idaaji, a jahan ɗo laara. En limtoma fa'idaaji man. Fa'idawol aranol, jaaɗo laari nyawɗo, ummiiɗo, jamo, o yaha o laara nyawɗo ɗo. Aranol man kam, o jaɓani annabiijo, o jaɓani Allah, o lismitake umroore je wi o yaha o laara deerɗiiko nyawɗo. Hada wahid. To goɗɗo lismitake ko Allah wi bo, ɗume heɓata? Ridwanullah wa jannatullah. Annabiijo wi ɗiɗaɓol man, to goɗɗo ummake saare mum, yehi laaroyi nyawɗo, to a yottake a ndaara nyawɗo ɗo, a yottoto njooɗoɗa, a ƴaman mo no ngaɗa, wallahi min na mi walaa habar ma, haa keenya nanmi, a noy ɓanndu ɗo, mi nani ɓanndu ma. A ɗo yewta be maako ɗo, annabiijo ba a ɗo jooɗi nder ngesa aljanna, fi thimaril janna. A tammi jooɗaago joonde ma nde njooɗiɗa ɗo, a ɗo jooɗi nder thimarul janna. Mas'alawol tataɓol, deerɗiraaɓe, jaaɗo haa laara nyawɗo, o annditan moƴƴere Allah dow maako kanko. Ngam to o tawi nyawɗo ɗo, o tawi no nyawɗo wa'i, be jarriboore nde jarriba, kanko ɗo, o jamo, o ummake, o wari, o laari nyawɗo ɗo, o yi'a nyawɗo, o yi'a hoore maako, o annda yo moƴƴere Allah ɗon haa maako jamo. Haani o yaha o fayditi, o huwa kuuɗe boɗɗe daga o nyaway. Nyawɗo man bo naa kanyum wi nyaw war, walaa bi'anɗo nyaw war, sey ginnaaɗo. Jamo jalɗirɗo marɗo hakkilo kam torataako nyaw. To a torake nyaw a waɗi zunuba, ngam nyaw ɗum sharru. Nafsu ma bo woodi hakke dow ma. Yo haa ɗo, deerɗiraaɓe, an jamo ɗo, a annditan moƴƴere Jawmiraawo teddunde dow maaɗa. Allah nyawnay ma, nyaw heɓay ma, a jarribaaka be nyaw, kanko o nyawi ɗo, a annditan deydey no wona. Ɗiɗaɓol man bo, deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo wooɗan gikku be nyawɗo. No wooɗirta gikku be nyawɗo? Daliila nyawɗo ɗo o heɓan mbarjaari. To nyawɗo nyaway nde o heɓi mbarjaari, o jooɗi haa nder ngesa aljanna. To o yehi man bo, o profitan, o torano nyawɗo man. No o toranto bo, loroɗen haa annabiijo. Aisha radiyallahu anha fillani en, o wi, nyande feere ɓe ngari ɓe mbi annabiijo yoga nder yimɓe maako nyawɗo, nder proche en maako ɗo nyawɗo. Annabiijo hafti ummi. Annabiijo dilli haa babal nyawɗo man, nde yotti, annabiijo men hoo'i jo'ini junngo dow terde nder terɗe nyawɗo man. To dow kosɗe, to dow hoore, to dow ɓanndu, dow o jo'ini fuu, sakko ma to haa babal goɗɗo man nanata naawata. To reedu naawata, walla hoore naawata, walla kosɗe, walla to wi ɓanndu naawata, jo'ina junngo haa tawɗa haa terde man pat. Annabiijo nde jo'ini junngo, Aisha wi, annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Allahumma rabban nas, idhhibil ba's, anta shafi, ishfihi shifaan la yughadiru saqaman." Ya Allah, an woni jawmu yimɓe, jawmiraawo yimɓe ɗo be nyawɗo man pat. Nde a jawmiiko kam, na a yiɗi mo. To a yiɗi mo bo, a ittanan mo nyawu. Idan annabiijo waddi innde Jawmiraawo, ngam be maare annabo'en tororto Allah. Rabbana atina, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana innana sami'na munadiyan. Hakada ya mashayikh. To en tawi Qur'an ɗo, tawi annabo'en ɗo ɓurnal en tawan kalimat rabbana, rabbana. Rabbu bo Jawmiraawo tagi, mawnini, nyamni, hakkilani, riskake, nyawndi to nyawu waɗi, ɗo kanjum Jawmiraawo ɗo ayna ɓii Adama mo tagi, tagdi maako ɗo tagi. Allah am, an woni Jawmiraawo yimɓe. Dillir bone woni haa oo ɗo. Dillir nyawu je woni haa ɗo. Idhhabil ba's. Anta shafi, an woni jamɗitinoowo bo feere maaɗa. Allah mi yamɗitin mo. Yamɗitin mo bo njamu man ɗo luttata nyawu. Ɓaawo to njamu ma jippake, ta nyawu lutta, ko o maatata ɗo kam pat ta lutta. Ɗo riwaya nder riwayaaji tabitiɗɗi haa annabiijo ko goɗɗo janngata dow nyawɗo. Riwaya ɗiɗaɓa bo, deerɗiraaɓe, annabiijo men laati ɗon no wi'a, "Rabbuna alladhi fis sama." To yaha nyawɗo ɗo, o jo'ini junngo maako dow nyawɗo, walla o jo'inay junngo maako dow nyawɗo, o torano nyawɗo, o wi'a, "Rabbuna alladhi fis sama." Jawmiraawo amin, an woni gonɗo dow asama. Rabbuna alladhi fis sama, taqaddasa ismuk. Innde maaɗa senake, innde maaɗa mawni, innde maaɗa nanday be inɗe yimɓe. Hal ta'lamu lahu samiyya? Rabbuna alladhi fis sama, Taqaddasa ismuk. Innde maaɗa senake, innde maaɗa teddi, innde maaɗa mawni. Ɓaawo man derraaɓe annabiijo wi'a, amruka fis sama'i wa fil ard. Umroore ma doggata dow asama be lesdi fuu. Nyawɗo to nyawi haa dow lesdi, umroore ma doggata njamɗitina mo, ya Allah. An dawranta wonɓe asama, an dawranta wonɓe lesdi. Annabiijo wi'a ɓaawo man, kama rahmatuka fis sama, rahmatuka fil ard. Bana hinnay ma woni haa asama, non hinnay ma ɗon dow lesdi bo. Anta rabbu tayyibin. An woni Jawmiraawo ceniiɓe. Senaago bo en ngiɗi goɗɗo senwe to waɗi, laaɓgo waɗi ɗo njamu nder laaɓgo, nder welgo, nder senwe. Nyawu bo nder soɓgo. Nyawu bo nder torra. An woni jawmu ceniiɗum. Anta rabbu tayyibin. Ighfir lana hawbana wa khatayana. Yaafana min zunubaaji amin. Yaafana min boofi amin, ya Jawmiraawo. Ɓaawo man annabiijo ɗonno wi'a, anzil alayna rahmatan min rahmatik. Jippinan min daga dow asama ɗo hinnay nder hinnay ma ɗuuɗɗo. Anzil alayna shifaan min shifaik. Jippinan min njamu nder njamuuji maaɗa, ya Jawmiraawo. Njamu man bo wara hurga hadal waja. Bone je oo ɗo yiidata be nyawu je oo ɗo yiidata. Annabiijo ɗonno wi'a banni. Mas'ala ngoɗka nder ko annabiijo wi'ata, umrata sahaabo'en wi'a to ɓe njehi haa nyawɗo. Nyawɗo to a yehi haa muuɗum ɗo, o yiɗi mocca mo, o yiɗi toranoɗa mo. Ɗo bo yiɗaama goɗɗo to yehi haa nyawɗo ɗo, o mocca nyawɗo man, alhamdulillahi rabbil alamin. O jannga alhamdu haa timma, o mocca. Moccugo ɗo, batte haa tuuɗe maako seɗɗa wurto. Batte seeɗa gonanɗe hakkunde tuuɗe be ɗemngal wurto, o tuuta, o fuufa ɗum dow toy? O fuufa ɗum dow nyawɗo. Fuufgo dow nyawɗo man tabiti dow annabiijo, naa ɗum bid'a. Alhamdu o janngi ɗo wurtake haa yonki ceniingi. Yonki man ɗon seni, janngi alhamdu. Yahan haɓoya be yonkiiji sharruuji, mauvais esprit je seyɗanuuji, no seyɗanuuji ngonata, nanngata terde, nanngata ɗaɗi goɗɗo man, torrata ɓii Aadama man bo, alhamdu je wurtoto to fuufaama, ba annabiijo e bi iznillah, ya nyawnda ɓii Aadama man bi izni rabbina jalla jalaluhu. Idan derraaɓe, ɗon nder riwayaaji tabitiɗɗi, nder riwayaaji tabitiɗɗi bo annabiijo ɗonno wi'a, as'alullaha al-azim, rabbal arshil azim, an yashfiyak marra tati. Mi ɗon toro Jawmiraawo, jawmu al-arshi mawɗo, no o yamɗitine, no o hokkite daama maaɗa. Nde Allah waawi aynugo al-arshi, be mawnugo al-arshi pat, nyawu ma kam he'ay mawnugo ba al-arshi. Allah waawan nyawndaago maaɗa. Ɗo riwaya. Riwaya tokkotoonga ngoɗka feere bo, annabiijo ɗonno wi'a, u'iduka billahi wa qudratihi. Mi ɗon mooltane be Allah heeda hakkunde maaɗa. Mi ɗon ƴama Allah be baawɗe mum, o heeda hakkunde maaɗa haa sharru nyawu heɓi ma, be ko maatata torrete ɗo. Ɗo bo annabiijo ɗon wi'a. Derraaɓe, to en keɓi en mbi kuuje ɗo be arabiya boɗɗum. To en keɓay mbiɗen kuuje be arabiya, en mbi Allah cenɗo tedduɗo yamɗitine. Allah kanko woni jamɗitinoowo, yamɗitine. Allah hokkite daama ma, ɗum pat ɗum yahan ma'ana ko mara haaje laaɓgo anniya be tokkaago ɗo sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Al-ibratu bil ma'ani wal maqasid, la bil alfaz wal mabani. Ngam hadiseeji dagoto pille, pille be ma'ana. To a wi mas'alawol man derraaɓe, deydey ko wi'a ɗo dagake. Haa ɗo derraaɓe paameten, goɗɗo to yottake haa nyawɗo, ɓe ngari ɓe ngillake nyawɗo, masalan, o jooɗo wi'a derraaɓe ngaɗanen mo Fatiha kadi, Allah yamɗitin mo. Ngaɗanen mo salatu, ngaɗanen mo ɓulwa marra ni. Derraaɓe, nyawɗo man haani wi'a ɓe mi yiɗaa ɓulwa man. Mi yiɗaa salatu man. Onon ko on ngari on ndaari yam ɗo he'i. Cige salatu mon. Je mbi'oton yam Allah hoynu ɗo kanjum sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. To a yi goɗɗo yiɗi ɓesdugo kuuje goɗɗo fe, waylitake, wakkitake, ɓaŋti tasbiriwa, ɗo kam wurtake laawol sunna. O waɗata ɗum haa laafuɗo bo, wakkati feere kam. Sey haa toy? Sey haa babal keɓal woni. Ɗo kam kir, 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 en dilla wane nyawɗo haa ngaɗanen mo du'a. Haa ɓe mocca mo. To, jannga aaya, jilla ɗum be innde ginnaaji, jilla ɗum be innde malaa'ikaajo. To ɗon wurto ma mo wardi ɗo wi'a ɗum arda mi ɗon wara. Fiista cawdu, fiista layaaji. Wane, les masala ma ɗo, wallin huunde ɗo. Ngam foti tema woodi goɗɗo feere waɗi ma ni be ni. Foti woodi keddiɗɗa ɗo, a woodi jawdi ɗo, o wanyani ma, mi laari a istihaara, mi tawi kanko waɗi ma kaza be kaza. Musiba ya mashayikh. To o wallini huunde man, to a waaway yankirgo yeeso maako bo, to o wurtake ngaɗa bismillah, ceeka kuuje man cakkina ɗe. Ça c'est masala, inchallah. Derraaɓe, sunna annabiijo ɗo naa ɗum huunde saatunde dow yimɓe. To a tawi huunde saati kam pat, walla bo goɗɗo wi'a wallahi nyawu ma ɗo saati, ndikka min carwotiri min janngane Qur'an. Janngane ɗum Qur'an. Annabi ɗo janngana yimɓe Qur'an na. Nda o ɗo o wi nyawu saati dow maako. Haa Makka ɓe ngoni bo, haa les suudu Kaaba. Qur'an bo ɗon zaman ma, wakkati man kam ma Qur'an timmi. Ama hajjatil wada. Ayaaje ɓurnan pat ko lutti ɗo, ayaaje seɗɗa tan jippaaki. Annabiijo moftuɗo yo jannga Qur'an na derɗiraaɓe. Suudu Kaaba, yeeso maaru mal, Annabiijo sendana Abubakar en. Nder minti 30 na ɓe timminan Qur'an. Allah, goni en men ɓuran goni en Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nabiijo nyawndiray ɓe banni. Ɗo na ɗum laawol Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Haani enen bo keɓten ma laabi nyawndugo nyaw men ɗo, ɗi limtiɗen ɗo, to ɗi nyawnday ma kam, wakkati nyawndigo ma siwa. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi, ta ɗaɓɓite hayru be laawol sharru. Kakkile, Seyɗan wara wi'a ɓii Adama, yawtin heɓgo hayru. Hayru ɗo Allah wi a siwa yamɗitiggo, amma goɗɗo wi'a sey yamɗita jotta. Ɗo wara wi'a, a'a, wala ba Qur'an kam. Aya Allah, wala ba aya Allah. Aya Allah ɗo, alhaali bo derɗiraaɓe, huwa munafiq fi qalbihi. La yuridu bi ayati llah illa shira bihi thamanan qalila. Na yamɗitiggo ma. An kam ma o yiɗi nyaw ɓesdo. Nde weeti fu nyaw ɗo ɓesdo, nde weeti fu nyaw ɗo ɓesdo. Hanko bo tuma o ɗo jannga Qur'an, o ɗo tasba. Mi ɗo haɓda kam, mi ɗo haɓda kam mbi'a mo. Mi ɗo haɓda, ɗume kaɓduɗa? A jaaɗo Allah ƴamɗa mo na? A jaaɗo Lawhul Mahfuz na? Idan ya mashayikh, haani paamen ɓii Adama ɗo, ta o wartira hakkilo maako ɗo o jo'a, ngam to o jo'i hakkilo maako, yimɓe ɗon je njaaɓan hakkilo man. Ɗo prêt je njaaɓan hakkilo maako. Sarga mo ɗo ɓe ɗon. Yo kanjum derɗiraaɓe, ɓii Adamajo haani anndita teddungal ngal Allah hokki mo. Paamen bo no ngillortoɗen nyawɓe. Yillaago nyawɓe ɗum hayru jamum, ɗum fa'idaaji ɗuɗɗum. Derɗiraaɓe, to en ngillake nyawɗo bo, nder fa'idaaji yillaago nyawɗo ɗo, yewtugo be maako seɗɗa to en paami o yiɗi gewte. Nyawɗo wakkati feere ɗo o heɓata o yewtida be yimɓe. Ɓii Adama ɗo Allah waɗi mo kanko o goɗɗo social. O waawata wuurugo feere maako. Wakkati feere to a soobaajo maako yehi ɗo, o yiɗi lutton minti 20, minti 30, ƴamƴamtiron, ngewton heɓa o woyta nyawɗo seɗɗa. Ngewta je ngewta ta waddan mo haala waade bo. Ton ɗon ngewta bo. Ta ɓaddin haala waade. Inchallah yamɗitan. Kullanɗo ma ma nyawɗo yamɗiti. Inchallah yamɗititgo hayra Allah cenɗo. Ko nandi banni, ngam to a waddi huunde musande mo gikku ni o wanyete, to o yamɗitini o wanye, Seyɗan nasta. Seyɗan wi'a mo, o ɗo naane ma o yiɗi maaya. Naane ma o yiɗi kaza, naane ma o yiɗi kaza. Yo to a yehi a nyawɗo, ko nyawu man caatungu ɗo hollu mo, woodi nyawɗo ɓura man bo ma, goɗɗo foti nyawa ɓura man ma yamɗita. Ɗo nder asbabji de'itinanɗi. Yo to goɗɗo faami nyawɗo man yiɗa gewte. A noy ngaɗa, noy ni, o ɗo uuma, o ɗo wolwa non. Yaw law umma an kam, Allah hoynane. Jannga alhamdu mocca mo, salamu aleykum. Yo yillaago nyawɗo bo haani mara wakkatiji spécial. Jotta to a yaha lopitalji mawɗi haa gure anndaaɗe, haa yimɓe marɓe hakkilo ɗo, na wakkati fuu yillaago nyawɗo. Na goɗɗo juula suba non kanko yo dillaarugo nyawɗo, o sendira be haala man kanko. Laysa al mas'ala hakada. Woodi wakkatiji ɗon je nyawɗo siwtoto. Walla goɗɗo juula zuura, o yahi de ko yaakugal ɗo, o yalta nyawɗo. Wakkati man o ɗo siwti. Walla bo jemma, wakkati man ɗo nyawɗo man ɗo siwti. Idan wakkatiji yillaago nyawɗo ɗo, ɗi anndaaɗi, goɗɗo yilloto nyawɗo ba ɓaawo asira. Njamndi 4, njamndi 5, no o ɗaaniri ɓaawo zuura fu wakkati feere o finan. Fajira ɗo njamndi 10, njamndi 11 en, goɗɗo yilloto nyawɗo. Amma na a wurtake juulurde nden ka dilli a ndaara nyawɗo. Walla a ummake zuura ni a dilli a ndaara nyawɗo. Walla jemma gal njamndi 8, njamndi 9 a dilli a ndaara nyawɗo. Idan wakkatiji ɗo ɗi njaadata be nyawɗo ngam o woodi haaje fofturu wakkatiji man. Wakkatiji man Allah cenɗo waɗi ɓii Adama foftan, organisme maako heɓan fofta seɗɗa. Derɗiraaɓe, yillaago nyawɗo nder ko wallititta ɓii Adamajo jaaɗo a yillo nyawɗo man, to o waɗi ibada, o toranake nyawɗo man ɗo, woodi dewal o waɗi sabab maagal ɗo yillaago nyawɗo man. Yo nyawɗo gilleteeɗo, derɗiraaɓe, nder fa'idaaji gillotooɗo heɓata ɗo, ɓesdan yiide hakkunde maako be nyawɗo. Nyawɗo wi'a yo, wane garɗo yilli yam, wane waray yilli yam. Ɗo ɗabiya insani ya mashayikh. Nyawmi ɗo, wane be daayaare pat ɗo jaaɗo o laari yam. Ɗo Silaama yiɗi ɗum. Goɗɗo yaha. Nyawɗo man bo encouragean ko o wi'rata ɗum ɗo, ngam ɗum ɗabiya ɓii Adama, ɓii Adama wi'an ɗum. Daga nden man ɗo tawa to woodi ko wonno hakkunde maɓɓe ɗo hoytan. To woodi muskila wonno hakkunde maɓɓe, be o accitan maako yo yillake nyawɗo ɗo, tawa goɗɗo man ɗo nasta haa nder ɓernde maako, wi'a wane wallahi wakkati nyawnoomi ɗo, be saatugo, be daayaago haa ngonmi pat, o wari o yilli yam, o waddani yam kaza be kaza. Derɗiraaɓe, yillaago nyaw, be a hokkay mo ko ɗume ɗum hayru jamum. E to laatake a woodi bo, a hokki mo bo ɓuri ɓurti. Ngam yillaago nyawɗo hokka mo ɗo, ɗum huunde mawnde jamum, ngam kanko o ɗon ɓornotiri be muskilawol, be dépenseji, en anndi nyaw ko rontinta. Ɓiɗɗo Aadama en to ɗon yillo nyawɗo, jungel jungel ko moye laaran ko acca, daga ndiyam, daga njaram, daga jalawol, ɗum man nyawɗo man bo ummo dow banni, to on mo o nani nyawɗo pat, kanko bo deydey pamarum maako yahan o hokka, o hokka. Idan ɗo derɗiraaɓe ɗum fawaid kathira. Allah cenɗo waɗi yillaago nyaw haa Islam ɗum ibada. En tawɓe ɗum ne, en taway ɗum derɗiraaɓe? En tawɓe ɗum mashayikh. En mbiya goɗɗo an wane nyawani a yahata ndaara ɗum. Goɗɗo to yahata o laara nyawɓe ɗo, no wonata société? La shakka yimɓe ngiyata mo giɗɗe laaɓɗe. Yimɓe ndaaran ɗum goɗɗo mo wala enɗam. Yimɓe ndaaran ɗum goɗɗo mo diina pamarum haa men. Non daga ɓe danyi en ɗo, non tawɗen haa saaro en men. Bal en tawɓe saaro en men ɗon jogo gaari njaada nyawɗo. En tawɓe saaro en men ɗon jogo nyamdu njaara nyawɗo. Diina ɗon na wala? Goɗɗo feere jaahiliijo ummo o wi'a, min na wallahi haala yillaago nyawɗo sey nde nastumi kuugal huruj pammi ɗum. Ya mashayikh. Hada ya'rif madha yaqul? Anndi ko o wi'ata na? La ya'rif madha yaqul. Hannde nyaw fuɗɗi na? Daga ɓe danyi ma ɗo a tawi yillaago nyawɓe ɗo ɗon haa diina Islam. Hakke bid'a joli haa hoore goɗɗo ɗo, goɗɗo wi'i min na nder ko fayditimi haa huruj ɗo, mi anndi yillaago nyawɓe ɗo boɗɗum. Anta marid. O ɗo o nyawɗo, bi'anɗo banni. Ɗon nder yimɓe. Goɗɗo wi'a min na wallahi kuuje jur payditimi, haa mi nyaama ɗo, bismillahi mi wi'a. Akhi. Yillaago nyawɗo, mi yaha mi yillo nyawɗo, mi ƴamƴamtira. Ɗum ɗon haa diina men. En ɗon ngaɗa ɗum ko pinden, na huruj waddi ɗum haa diina men. Na yimɓe ummiiɓe daga Pakistan ngaddi ɗum haa diina meɗen. Kamɓe kam ɓe ngari ɓe mbonni ɗum. Kamɓe kam ɓe ngari ɓe njilli ɗum be bid'aaji. Amma ɗum kuuje tawaaɗe haa diina men, dondontiraaɗe haa famiiji men, dondontiraaɗe haa usraaji meɗen, haa ummaatooje meɗen. Nyaw o yahan o laare, tawa yimɓe pat, goɗɗo yoɓa moota dilla wi'a keddiɗam ɗo waali haa lopital wuro kaza, o dilla o laaroya goɗɗo man. Feere nyamaande ma o jaɓata o laara goɗɗo maajum man. Diina ɗon na diina wala derɗiraaɓe? Kakkilanen ma pewe ɓe ngarata e pewa yimɓe. Goɗɗo wi'a min mi anndaa haala yillaago nyawɗo ɗo sey nde puɗɗumi wurtaago. Ko wiini yam ka bo ngam mi giiduɗo be yimɓe wi'anɓe banni. Ɗo wi'a kay na ɗo on ɗon mbi'a wala fayida, fayida ɗo, jotta ɗo mi ɗo wurto ɗo, na mi anndi yillaago ɗo, mi janngi ɗum nder neediiji nyamgo, neediiji yillaago, kusel ma mi hokka ɗum wane, mi ɓaddina ɗum wane, o yerɓana, o yerɓana, o haa ngel warta o ɗo. Hada laysa fil Islam bi shay. Ɗo ɗum kuuje gonɗe haa diina meɗen, ɗum kuuje ɗe ngatten, ɗum kuuje ɗe annduɗen en ɗon ngaɗa ɗe. Jotta ɗo en tawɓe saaro en men ɗon ngeedidira gaari suumaye ɗo. Yimɓe ɗon ngaɗa ɗum bo, ceedata ɗon ngaɗa ɗum ila yawmil qiyama. Keddiɗiraawo maatan keddiɗum, en ɗon ngaɗa ɗum, en ceedata en ɗon ngaɗa ɗum ila yawmil qiyama. En ɗon ngaazina ɗum bo, moodiɓɓe men ɗon ngaazina ɗum, en pinɓe en tawɓe, en ɗon nana waazuuji men daga jama'aare bid'a man nde wangay. Wala ko nde waddi, sey sharru fil Islam. Sey geɓel, sey positionaago wi'a ɗo minin min yimɓe kaza, ɓe bo na ɓe yimɓe amin. Ɗo tan huunde man waddi, nde senditi yimɓe, nde wartiri yimɓe kote ɗiɗi. Idan ɗo derɗiraaɓe, paamen ma kuuje ɗe ɓe mbiyata goɗɗo maatata wi'a, haa ton keɓmi ɗe ɗo, haa ton keɓmi ɗe ɗo, ɗe pat o keɓɗo ɗe daga o nastay kuugal man. To o heɓay ɗe kam ma na o julɗo. Laargo nyawɗo kam ko na julɗo ma anndi ɗum boɗɗum. O ɗo waɗa ɗum ngam na diina kam, amma o anndi ɗum ɗon nder ɗume? Nder shiyamul akhlaq, nder shiyamul muru'a, nder husnul akhlaq, nder wongo gikku. Goɗɗo on mo diina mon feere ma, o waddane vaccination meere ɓe vaccine. Ngam ɗume? Ngam maatugo nyawɗo ɗo ɗon nder gikkuuji boɗɗi, anndaaɗi haa hakkiilooji ceeɗɗi. Enen bo dalla Islam ɗo, en ngaɗa ɗum nder kuuje boɗɗe, non tawɗen, non waazuuji men joli, non maamiraaɓe men ngatta, non baabiraaɓe men ngatta. Ko ɓesdeten dow man, wo'ingo anniya ngam Allah ngaɗɗen ɗum. Ngam a tawten mbarjaari man indal baari jalla jalalu. Yo ta goɗɗo wara wi'a yo kuuje ɗe ngalaa sam o wari o waddani yimɓe. To goɗɗo man o yeebake o waɗay ɗum bo, kanko on yeebi diina maako o tefay haa yimɓe ngaddi zubaawol, zubi mo nastini nder ton, kolli mo ba kamɓe ɓen ma perni mo, ba kamɓe ɓen ma cilmini mo, ba kamɓe ɓen ma ekkitini mo kuuje man fuu. Haa warta jotta ka o wi'a ko nyamgo man ma kamɓe ekkitini mo. Nyamgo ɗo ma be neediiji. Neediiji ne en anndi, ɓinngel to ɗon nyaama be baamum, to meemi be junngo nano, baaba tappa junngo nano. Wi'a mo nyaam be junngo nyaamo ɓinngel. Ta laata a gulaajo. Banni en mbiyata na banni? Hada dinul Islam. Ɓinngel to ɗon yaha hooca yeeso yimɓe, ɓe mbi'a ta hoocu. Wooɗay banni, nyaama yeeso maaɗa. Haa puɗɗa nyamgo mbi'a bismillah. Ɗo ɗo haa toy tawɗen ɗum derɗiraaɓe? Jama'aare man waddi ɗum na? Sey gana ɓe ngari ɓe nangi ɗum no ɓe mbi je maɓɓe tan, otage ɗum tan. Wa illa al-Islam jaa bi hada min qabl. Ɗum ɗon accalaji yimɓe ngara mbiya diina wala yimɓe, diina ngonka, diina ngarka. Haalaji ɗi paamataake hakkilo, philosophieji ɗi paamata, diina ka sottine, ka dilla accalaje, ka sottine, ka dilla to. Haala man ɗo ka wala inda salafina salih. Yo derɗiraaɓe, ziyaratul marda, ɗum kuuje tabitiɗe fi ahadithu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Annabiijo meeɗen o tedduɗo, o yehi o yillake gooto nder sahaabo'en maako tedduɓe bo derɗiraaɓe. O wi nde o yilli annabi, annabiijo yilli mo, o wi: "Ya Rasulallah, a giiɗo min kam, nawrenga heɓi yam ɗo. Ma tara wa ana dhu malin wa la yarithuni illa ibnatun li, afa atasaddaqu bi thuluthi mali?" Derɗiraaɓe, haa ɗo kaaɗe ɗen, inchallah, en ɗo sharha masala man, daroɗen dow man. Inni wa ana dhu malin. O wi annabiijo, na giiɗo min kam no ngontinirmi saatugo nyaw dow am, min bo mi jawmu jawdiijo. Moodiɓɓe men, wa ana dhu malin ɗo, moodiɓɓe men mbi mi jawmu jawdi. Na bayigo bor 100 o mari, na million o mari, na million 10 o mari. Gaɗa man o mari. Wa ana dhu malin. Dhu malin ɗo, to a nani dhu mal pat, marɗo jawdi ɗuundi, kanjum maana dhu mal. Sa'd ibn Abi Waqqas nder marɓe jawle ɗuuɗɗe. Haa ɗo moodiɓɓe men wiigo mo dhu malin ɗo, hidde ngam o wala o heɓino. Wakkati o waɗa hijra o warta Madina ka o walano. E nde o tefi ceede? Wakkati ɓe ɗo haa Madina o tefi ceede. Muhajirun en ɓe nyallan luumo. Ɓe koo'a, ɓe njaha, ɓe cippoya, ɓe koorana yimɓe man. Haa zar maako ɓesdi, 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 ɗuuɗi. Suklanaago luumo kam nder diina na, na nder diina? Nder diina, ya mashayikh. Min mi jawmu jawdi, maana man o tefi jawdi. Nder duuɓi 10 ɗo o tefi jawdi, o jayniti. Ngam wakkati o ummo daga Madina o warta Makka ka wala ko o mari. Muhajirun en ɗo ko ko e mari, calaaje ma wala. Sey nde annabiijo derɗiri ɓe be ansarinko'en. Maana man nder duuɓi 10 ɗo o tefi jawdi, o mari jawdi, o laati o milliardaire jo haa Madina. Haa ɗo derɗiraaɓe, tefgo jawdi ɗum huunde ɗaɓɓititteende haa Islam. Ɗum nder kuuje waajibiije haa Islam. Ngam silaama ɗon wi zakka ɗon haa Islam. Daŋraŋgal gootal. Ngaren haa wuro pat tawen zakka wala. Yahan na? Hitaande waɗi yimɓe ittay zakka wuro man fuu ɓe laafuɓe. Boɗɗum na wooɗay? Mashayikh. Huuɗi daŋraŋge ɗo ɗe pat sey ɗe ngaɗe. Ɗe ceedata ɗe ngaɗe ila yawmil qiyama. To yimɓe ƴaɓɓitay jawdi ndokkan zakka na? Idan kakkilanen ma yimɓe waran ɓe wi'a en jawdi nafata. To goɗɗo darake o wi o waazina yimɓe jawdi nafata, o ka ɓe nanga mo bana Umar wi ɓe ngurtina mo juulurde man tan. Jawdi haram nafata. Amma jawdi nafata, hada la yajuzu fil Islam. Min bab harmingo ko Allah jattini. Min bab hulnugo yimɓe tefgo huunde nde Allah jattini. To wi'e jawdi nafata, sahaba en annabiijo ɗo derɗiraaɓe ɓe ngalano. Kaye ɓe kaɓɓanno haa deeɗi maɓɓe. A nani o wi o milliardaire. Wa, milliardaire haɓɓan kaye na? Wa ana dhu mal. O waalan o nyaamay na? O waala o nyaama, o sefnana keddiɗiraaɓe maako bo. Ngam o anndi annabiijo wi, ko moye mari, nyaami haari, keddiɗum nyaamay, imanaaku mum timmiday. Wa ana dhu mal, Sa'd ibn Abi Waqqas dhu mal. Derɗiraaɓe, nde annabiijo men maayi ɗo, rewɓe maako ɓe o ɗali ɓaawo maako ɗo, annabiijo wi dagataako ɓaŋgo rewɓe maako. E mo nyamnata rewɓe man? E ngoodi aji nyamgo kam. Rewɓe annabiijo, rewɓe ardiiɗo. Gooto nder sahaabu en esti nyamnugo ɓe, derɗiraaɓe. Ɗum moy? Abdurrahman ibn Auf. Ngam ɗume? Ngam jawdi o mari. Jawdi maako ɗuuɗi jamum. Jawdi ɗuuɗi o mari, o piloowo no jamum. To en lorake haa Bukhari, Muslim ne ɗo bo en tawan hadiseeji maako pamari. O gooto nder mubashirina bil janna bo. O nasti aljanna be tefgo jawdi. O tefi gal laawol halal, o wutindiri gal laawol halal. Ɓe ɗo derɗiraaɓe, paameten jaahilaare yimɓe darotooɓe yeeso yimɓe. Ɓe mbi'a yimɓe yo jawdi nafata, ɓikkon nafata. To suklete haɗete windugo balɗe 3 kam pat nafata haa maɓɓe. Mi winday balɗe 3 man, mi nyalla luumo, mi ɓesdo jawdi, mi itta zakka, ɓe mbi yaata. A siɗanay diina Allah. Kamɓe pewata na walla Allah be annabiijo? Humul kazzabun ya mashayikh. Haulai ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Ɓe mari jawdi, ɓe kuwani diina Islam, Allah yi ɓe nasti aljanna daga ɓe maayay. Woodi nastuɗo aljanna daga maayay jotta na? Ko koyɗuɗo wi laari ɗatal man, fewujo maɓɓe man malla o nastay aljanna daga o maayay. Malla woodi janɗo nasti aljanna daga o maayi? To o wi fu o mari boofol haa Islam. Min manhaji ahli sunna, nder manhaji ahli sunna wal jamaa, la yuqta li ahadin bi jannatin aw nar. Maayɗo ɗo en taynortaako o nasti aljanna, en taynortaako o nasti yiite. Allah on ɓuri anndugo haa o woni. Yimɓe toranto mo yaafuye. Amma o nasti aljanna qat'an, ɗo kam sey ɓe annabiijo seedani, ngam annabiijo bo kubar ɗo wara daga Allah. Yo ɓeeɗo ɗo gooto maɓɓe wi annabiijo, "Inni dhu mal, ana dhu mal. Min ya annabiijo am, mi wari haa mi sarwe. Nde a wari haa am kam mi profita mi sarwe, woodi sawari am ɗon. Min ɗo a anndi mi jawmu jawdiijo." Ni kam yimɓe man ɓe mbi jawdi bo hawtata be diina, ɓe mbi. Kanjum a tawan goɗɗo mara jawdi haa maɓɓe ɗo, goɗɗo mara jawdi jamum, amma o tokko laawol ndiŋaare. No tokkorto laawol ndiŋaare ɗo, to a yi mo ɗo mbi'a walaa ko o mari. O jawdi kam, to o laatake, o ɗaɗiɗake nder kuugal man, o waɗi duuɓi, o wurtake lebbi nayi, nayi, nayi ɗo ɗuɗɗum, duuɓi baakin 20, 30 ɗo, to a yi mo, ko o ɓornoto ɗo, o ɓornataako deydey no o mari. Ngam noy? Ngam o ɗon laara ɗum yaadataa diina Allah o wi'ata. O yejjiti hadiisewol annabiijo bo, Allah yiɗi yi'a batte moƴƴe mum dow jeyaaɗo mum. Ɗum ɓornitte, ɗum faɗo, ɗum ba'antewa, ɗum nyamdu, ɗum sefene. Goɗɗo wi, wari ƴami yam, muskila o mari, debbo maako mari muskila. Ɗume muskila bo? Gorko maako sefnantaa mo, woodi no sefnira. Ɗume problème man? O wi gorko maako ɗoggal. Ustaz, wallahi gorko am no ɗoggal yimɓe je huruj to. Yimɓe huruj min a anndi sendita o ka waɗi. Ɗo kam debbo man ɗo explica. Gorko am no ɗoggal yimɓe huruj. O ɗon nder juulɓe. Kalas, muslim. Amma kanko on wi o ɗoggal yimɓe huruj. O seedanake hoore maako bid'a. O ɗo ƴewno dow bid'a man bo. Ɓe anndiri mo dow innde man bo. Ɗo yimɓe huruj ɓe mbi'a ɓe. Ɓe ɗon mbakki kuuje ɓe ngiilo. Yimɓe ɗatal annabi, yimɓe hayati sahaba. Muskila maako bo, be teeriɗɗiraawo maako bo, o wi mo sefene ɗo, o sanji sefene man. O ɗon no sefna jur ɓooyma. Jotta kam nde o nasti kuugal man, o ɗon wurto, o faami diina Allah, o faami ngeendam sahabo'en ɗo, o wi debbo man ta defa ɓe nyaama ɓe kaara. Ɗo muskila yiɗi waɗgo. Ɗum waddi ƴamol. No mas'ala man woni? Debbo man bo, derɗiraaɓe, walil ajab, woodi goɗɗo ɗon je nastini goɗɗo man bid'a man ɗon. Goɗɗo ɗon, ɗon yillo gorko man nde weeti fuu. O wi, ndaa mi ƴammi moodibbo waane. Moodibbo waane. Goɗɗo an bo na moodibbo. O ɗon no jannga lekkol sixième, cinquième. Yimɓe an kaɓdi be maako ni, ngurtini mo lekkol kam. O ɗon yiilo duuɓi 10, 10 jotta lekkol ka o acci. O waawi waasingo bo ɓe mbiyata. Janngay bo. Debbo man wi, yehi ƴami mo, tammi no heɓan kiita. Moodibbo wiyata mo, tum wara o yaala goriiko e ngurto ɗo balɗe tati, kanko nastini mo kuugal man. Sey o ƴami moodibbo man wi mo, wallahi, na ɓii Adama kam sey tiiɗana laawol Allah, sey wuura ngeendam sahabo'en. Saare mon na aljanna, ngeendam sahabo'en nguuroton. Na moodibbo yehi na? Moodibbo yehi. O wi, ya jahil murakkab. Oɗo ka senda saare na walla tabitina saare? Saare sendo. Ɓe ɗon d'accord goɗɗo man sendira be debbo man to haɗan goɗɗo man yeeɗugo ngeendam sahabo'en kam. Ɓikkon ndilla, ɓikkon mbida. To o sendiri ɗo, maana man o jarribaama imanaaku maɓɓe, haa imanaaku maako. O yottake kempe. Ba sahabo'en acci baaba, ɓikkon. Ani goɗɗo feere baabum kefeero, acci baaba wuti Madina, banni kalkal ɓe kondata mo. Debbo je yiɗi umra mo, o acca waɗgo ngeendam sahabo'en ɗo bo, debbo man ɓe nandida ɗum be debbo Abu Jahal en, be debbo Abu Lahab en. Suɓi duniya, suɓay ngeendam sahabo'en. Ndaare derɗiraaɓe, hallugo ra'ayuji dow diina Allah cenno tedduɗo ɓaŋiiɗo. Yo mas'alawol ngol derɗiraaɓe ngol seede ngol ɗon mari problème haa teegal man ngal ta'i hannde kam. Wal iyadu billah, wa ana shahidun ala hada. Saban kuuje goɗɗe ɗon nder ko ta'i teegal man, amma ɗo bo ɗon nder sabab ngam ƴamol garɗum dow mas'alawol maajum man. To kanjum derɗiraaɓe, Allah cenɗo hanndo en. Allah luttu en dow diina laaɓɗo. Allah cenɗo hollu en bid'a ɗo ɗum bid'a. Keɓen faamen bid'a. Bid'a ko ɓe ɓorni ɗum pat, huunde to nde laatake nde wooɗay, no ɓe ngaɗira nde maquillage pat, nyaw waɗan ɓaawo man na watta? Wuuran na wuurata? Wuurata abadan. Taaro habbiraango arminorgo balɗe 40, a nani waazu, a nani ka, fuu ɗum maquillage. La yanfa inda Allah. Pat ragare kam ɓortoto. To heɓti laawol goonga, meetata loraago laawol man. To heɓti laawol goonga ɗo, siftori ko watta ɗo jala hoore muɗum. Wakkati tuuboyɗo, o numta ko o waɗanno ɗo, o wi'a wakkati man o ginnaaɗo sam. Ngam mi o ginnaaɗo, derɗiraaɓe. Ndaa moota oto o yehi kilomètre 50 be kosɗe, o ginnaaɗo na o ginnaaɗo? Haa ɗo en mbiɗon qissa, goɗɗo wi'i kilomètre 500 be kosɗe. Ƴammomi ko kuwanɗa diina, tiiɗanɗa diina, o wi'i 500 kilomètres o yehi be kosɗe. Sey mashayikh, idan fa bittali, diina Allah ceniiɗo ɗo, haani faamen ɗum. Wa ana dhu malin, min mi jawmu jawdiijo, wala yarithuni illa ibnatun li, walaa donanɗo yam bo sey ɓiɗɗo am debbo gooto tan. Wari haa riwaya innde ɓiɗɗo debbo man Aisha. Wari haa riwaya bo innde ɓiɗɗo debbo man Ummu Hakim. Wari haa riwaya bo innde goɗɗe. Wallahu a'lam. Aham sey ɓiɗɗo debbo. Ibnatun li, walaa donanɗo yam sinaa ɓiyam. Derɗiraaɓe, en ɗon daro haa ɗo. Darseere men warande en ɗon jokka. Afa atasaddaqu bi thuluthi mali. Mi hokkan sadaka be tataɓel jawdi am na? Yo en tammi jokkugo dow man, derɗiraaɓe. Allah ceniiɗo faamnu en ahadithu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah ceniiɗo faamnu en bo Riyadus Salihin min kalami aranol hannde haa ɗo. Taban derɗiraaɓe, o wi'i o goɗɗo laatiiɗo kuwanɗo taxi. Taxi bo jiha ko laarani moto, yani ko portata yimɓe ɗiɗo. Foti o wi'i o roondo ɓiɗɗo debbo walla debbo non ɓaawo maako, ɓiɗɗo debbo man to memotiri be maako kam ɗum ta'an suumaye maako na ɗum ta'ataa suumaye maako? Ɗo su'al maako. Taban derɗiraaɗo ƴamɗo su'alwol ngol ɗo, ko ƴamni mo ngol kam ɗum yiɗgo faamgo diina. Ɗiɗaɓol man bo ko ƴamni mo su'al man ɗo, imanaaku yerɓata goɗɗo a ƴama. Ngam to goɗɗo walaa imanaaku ɗo, walaa ko yaali ɗum be ko huwata. Am sey kanyum kam heɓa tan. Yo en ɗottoro Allah ceniiɗo waɗa en nder yimɓe matanɓe imanaaku. Ɗon ko ɓilli en haa diina pat ƴamen. Taa bo yimɓe mara semtugo dow ƴamgo kuuje diina meeɗen. Ɗiɗo anndintaako, semtoowo be mawnitiiɗo. To derɗiraawo laati kuwanɗo kuugal ngal ɗo, kuugal man walaa bi'anɗo ɗum kuugal haram. Huugo clando harmay. No ngal huurete laatoto haram. Telefonyel ɗo ngel harmay. Ko kuutiniranmi ngel kanjum haram. To mi huutiniri be maagel haa ƴownaago, jiya laaɓɗum, be nango laaɓɗum, walaa iskal. Foti ma mi heɓata ɗum mbarjaari. To mi huutiniri ngel gal jiha ko laarani nango gami darle be musikji, walla ƴownaago ko Allah duŋanaaki yam, walla laargo ko Allah duŋanaaki, mi heɓa zunuba. Moto, moota, telefon, njamndi, kuuje man ɗe ngalaa kiita haa zaati maaje. Wa innama la ahkam fima yata'allaqu biha. Kam derɗiraaɓe, dagataako ɓii Aadama hakkilana hoore mum, o wi'a kuugal clando ɗo, kuugal man ngal wooɗay. Walla o yofta kiita non dow huunde mutlaq. To kuugal goɗɗo wi'i masalan kuugal clando wooɗay, wonɗo taxi bo kanyum bo ɗo hooca yimɓe. Gorko be debbo foti jooɗo ɓillindira. O wurto o wi'a yimɓe, "Kay, ngurte, an debbo ɗo taa wurtu be gorko." O waawan wi'go ɓe bannin. Ko moy fuu waawata wi'go nder taxi man en na? To kanyum derɗiraaɓe, taxi kangel man, kuugal man, moto kangel man, kuugal man, ɗo kam kiita heɓataa wanga sey no goɗɗo huurata kuugal maajum. Ɗo mbi'en, ɗum huunde foti goɗɗo ɗaɓɓitira nde halal. Amma no o huuri nde ɗo, haa ton kiita wonata. Eftugo maako ɓiɗɗo debbo, o ferwida be ɓiɗɗo debbo man, o yewtida be ɓiɗɗo debbo man, o waɗa sabab ɓiɗɗo debbo man wara, o yaaɓa frein, meema ɗum, meema mo, ko nandi mas'alaaji banni, la shakka ɗum harmi dow maako. Kuugal ngal ngal o waɗi ɗo kam, Allah nangiran mo be man, yangitan mo bo to o tuubay dow Allah ceniiɗo tedduɗo. O wi'ataake bo to o hoosay rewɓe kam, o heɓataa recette. Ɗo bo mas'alawol man ɗo, ɓii Aadamaajo taynortaako dow maagol. Goɗɗo wi'ataa min kam to debbo darni yam, mi hoosay ɗum kam pat, to mi hoosay rewɓe min kam pat, teema clando man to mi nyalli ɗo mi heɓataa recette. Ɗon na? Ko mo acci huunde ngam Allah bo Allah hokkan ɗum ko ɓura. Min mi wi'an to mi yaali debbo darni yam haa mi hooca ɗum, mi darataako. To mi yaali gorko, worɓe ɓuran ɗuuɗgo na walla rewɓe ɓurata ɗuuɗgo dow laabi? Wa'otooɓe clando statistique ɗo ɗum ɓen ɓurata ɗuuɗgo. Worɓe ɓurata ɗuuɗgo ya mashayikh. Rewɓe kam ma wakkati feere njoɓataa boɗɗum. Ngam mi ɗon yi'a, mi ƴami, masalan, mi wi'i rewɓe woɗɓe, mbiimi yo mi ɗon yi'a worɓe mba'ataako Susaar. E ngam ɗume rewɓe mba'oto Susaar? Mi laari ɗuuɗi heewi rewɓe ɗo ɓe ngiɗi wa'aago ɓe ɗiɗo. Gooto ɗo jooɗi teema puccu puccu ɓe mbi. Gooto bo ɗo jooɗi wamnde wamnde. Amma worɓe ngaɗata banni. Maana man worɓe kam ɗon mba'o plus, en mbi en ngaɗan calcul statistique nder nyalawma ɗo, worɓe ɓuran wa'aago. 40, to 40 yarata yimɓe susar ɗo, rewɓe man ɗo ɓe ngaɗa ɗume? Ɓe profita be 10 ɓe mbi. Laafere, sumbulmbulaaku, ɗo heewi temo. Ɓe mba'indira banni ɗo, ɓe njaha ɓe memmemtira. Ɓe memmemtira haa toy? Ɓe ɓesda memmemtirgo be goɗɗo man. Ɓe profita bo to goɗɗo naane ma nyawɗo haa ɓernde, ɓe ndarni ɗum. Minin kam ko 20 bo hoocan ɗo, yi'a o profita o yewta be maɓɓe. Waɗa hulwa, waɗa ikhtilat be maɓɓe, o yewta be maɓɓe. Idan ko ngastotoɗen derraawo ɗo, ɗum ta'ata mo suumaye kam, amma ɗum rontinan geddal. Ko ngastotoɗen mo haa kuugal maako ngal o wurti o wi'a o tefa halal ɗo, o daaya rondaago kuuje jottinanɗe mo haa haram. Ngam huunde to nde rontinan ɓii Aadama waɗa haram pat, kuugal man ngal dagantaako juulɗo. Idan haa ɗo, ko o huuwan kuugal man bo, o laara o ɗaɓɓita gal jihaaji ɗi jottinta mo haa laawol haram. O waɗa anniya maako bo, ngam Allah cenɗo haɗi mo ɗum ɗo, ko ɓe mbi rewɓe mba'oto, to o hoocay rewɓe teema o heɓata bo, o wi'a o heɓan man non, o hoocan worɓe tan, o hoocata rewɓe. O yi'an Allah cenɗo ko waɗanta, o jarribo o laara. Ɗum Allah on wi, ko Allah wi bo, tabbitittaako derraaɓe. Yo kanjum ɗo mbi'eten, ɓii Aadamaajo, derɗiraawo ƴamɗo ƴamol ngol ɗo, nder suumaye na nder suumaye fuu, ko woni dow maako o evita rondaago rewɓe, sakko ma waɗgo suusar. Suusar kam ma ngomna ma harmini ɗum. Shari'a bo ko ngomna harmini fuu to yarana adilaare kam shari'a bo harmini non. Ngam moto man ɗo, ngomna waɗi babe ɗiɗi, ɓe ngaɗi daɗɗaaji ɗiɗi. Yimɓe jooɗiiɓe tato ɗo kam ɓe violi loi haa ngomna. Normalement to sooje laari ɓe ɗo darna ɓe, yaara ɓe haa nokkuuje ko haani, ɓe ne'a ɓe deydey janngo ɗo ta goɗɗo feere hooca ba ɓe kooci. Ngam ɗum yarana kuuje ko wonnata laabi. Yo kanjum derraaɓe en ɗon ngi'a, ngomna ɗo halka jawle dow ko laarani prévention routière, haala aynango yimɓe yonkiiji yimɓe, haala aynango yimɓe ɓalli yimɓe, ngam rondaago. Annabiijo men sallam laari yimɓe ɗon ndondi dow ndabbawa ko ɓurata nga sembe. Annabiijo yimɓe tinneɗe nana dalla ɗo ɓe tagi ndabbawa nga ɗo. Yo daɗɗaaji ɗiɗi ɓe ngaɗi, a rondake yimɓe tato, a rondake yimɓe nayo. An ka wi'a keɓa jur. Ɗo yahay. Idan haa ɗo ko mbiyeten oɗo man, o tuuba Allah cenɗo, o loro dow hoocugo ɓiɓɓe rewɓe maajum man, yaran ɓe mo haa yeddugo Allah ceniiɗo, tedduɗo, ɓaŋiiɗo. To o wawnan, o wawna, to ɗum debbo maako, to ɗum derɗiiko, to ɗum yaagorgol maako, to ɗum moy maako o tawi dow laawol kam, o wawna ɗum kayum kam karamɗo maako, wala iskal, o jaɓa ceede haa muuɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Ɗo ƴamol nder ƴami sarɗi hannde man bi idnillah azza wa jalla. Ƴamol, naam. Taban min babi aula, hooci waaye kam, la shakka waayeegu man ma ngu dagaaki, ɗo kam narun ala nar, zulumatun ba'duha fawqa ba'd. Taban hoygo waaye ɗo derraaɓe, ngam puisque hoygo debbo man ɗo wartiran mo hooci man ɗo waayotira be muuɗum bo. To ɗum danya goɗɗum feere. Ngam ɓii Aadama jeenata wakkatiire woore non. O hawra be jeena ɗo waɗata. Sey haa ashqiya en, walla bo sey haa yimɓe fe'inɓe hoore mum dalla kuugal man non. Amma haa irin wa'ini kam, o darna mo. Wallahi mi wala ceede sam, wa'ale mi yaare, na boɗɗo walla ni, ko nandi masala banni. To o hooci mo man, o yewtida be maako. To o yewtidi maako, o maando o jippini mo. To o maandake o jippini mo, janngo o yalta mo. Ko nandi masala banni, ɗum fuɗɗira waayeego man no ɗo waɗa gal jiha kilandooji man. Kanjum derraaɓe ko ɗaɓɓititten derraaɓe, yimɓe annda no kuutinirta motooji man. Moƴƴe ɗe Allah cenɗo hokki yimɓe man ɗo, yimɓe jogoro moƴƴe man deydey no haani. Hada wallahu ta'ala a'lam. Oɗo bo derraaɓe o ƴami, dagoto ɓiɗɗo debbo mara téléphone yeeso ɓe ɓaŋa ɗum, avant son mariage ou après, walla bo ɓaawo ɓe te'i ɗum. Taban ko paamanmi, taban margo ɓiɗɗo debbo téléphone kam dagoto. Téléphone kam haddi zati mum kam dagoto, goɗɗo on o sooda téléphone, o baaba hokka ɓiyiiko, o derra hokka derɗiiko. Ani ƴownotooɓe mo ɗon jur, baa maako ƴownoto mo, daada maako ƴownoto mo, derra. Haddi zat kam margo debbo téléphone kam fotan be margo gorko téléphone. Bana debbo foti mara lamba worɓe ukko haa seyɗan, non gorko bo foti ma ɓura ma. Ko harmi dow gorko, harmi dow debbo. Ko harmi dow debbo bo, harmi dow gorko non. Amma mas'ala ko paamanmi tema ko yiɗi o ƴama haa ɗo, goɗɗo to muuyi debbo kam foti saawo ɗum téléphone daga ɓaŋay ɗum na? Fotte mala Allah hunal mas'ala. Haa ɗo bo mbi'en deerɗiraaɓe, muuyɗo debbo, ko ɓe ndokki mo, dagataako o ferwida be debbo man, o yewtida be debbo man. Dagataako o hokka mo téléphone. Haani saaro ɗo o wi'a mo, téléphone ndokkuɗa ɗo kam siga ngel, sey to a ɗo wadda kuuje ɓangal ngadda ndokka mo téléphone man. To a ɓaŋi mo, a yottini mo haa maaɗa, jotta kam khalas, o laato o debbo maaɗa, a marnan mo téléphone. Amma dagam goɗɗo o yehi, masalan, o yewti be debbo, walla bo o wi'a debbo man ɗum fiancé maako, o yi'i debbo, o yiɗi ɗum, walla ɓe ngari ɓe mbi'i mo nda debbo ɗo kaza, ɗo tefa o ɓaŋa debbo man, jotta kam kanko kam, daga debbo man laataaki debbo, laataaki debbo ɗo, ɗo qualité ɗiɗi. Daga o yahay o ƴami ɓe ndokki mo, daga o dartoray be wano'en. Ɗo mas'ala. Mas'ala ɗiɗaɓa bo, daga ɓe mbi ɓe ndokki mo, amma o haɓɓay teegal. Ɗo mas'ala ɗiɗaɓa. Fuu o laataaki debbo maako. Sey nyande to o hooci o tongake mo. Jotta kam pat ɗum saare on aynata mo. En ɗo ciftora deerɗiraaɓe, Annabiijo en wakkati o muuyi Aisha, ɓe ndokki mo ɗo, o wi'i, "Ya Ummu Ruman, aynanam Aisha. Ihfazni fi Aisha. Reen neɗɗaaku am fi Aisha." Yo kanjum deerɗiraaɓe mbi'en saaro'en haani ɓe pinta ɓe kakkila. Goɗɗo to wari ƴami ɓinngel maɓɓe ɗo, haanay ɓe estitoro be goɗɗo man waddana téléphone. Waddugo téléphone kam sey to teegal waɗi, ɓe nastidi be ɓinngel man, ɗo kam o waddanan mo téléphone ngam o warti o debbo maako, o nasti nder isma maako. Amma téléphone yel ɗo daga nyande ɓe ngiɗndittiri, ɓe ngiidi, masalan, o yottake, ɓe ndokki, ɓe ndokkay ton, ɓe ɗo carwotira, ɓe timminay cugle sarwotirgo be linlintirgo. Daga nden kanko o ɗo yewtida be ɓiɗɗo debbo. Fere o ƴewno ɗum, janngo o nelda ɗum crédit, ni be ni, ɗo kam pat o faama o ɗon nder yeddugo Allah. Daga o ɓaŋay, o ɗo itta barka teegal man tak. Ɗo kam o faama o ɗon dow banni. Ɗo kam daga o ƴamay, o ƴami ɓe ndokki man bo dagataako non. Kanko kam o hokka debbo man téléphone ɗo, ngam ɗume? Ngam ɗum yahan haa o yewtida be debbo man jewte ɗe kanday. Ngam ɗume waɗi? Ko ɓe ndokki mo ɗo, o yahata haa saare baaba man nde weeti. O yahan saare baaba, tum non na, tum non o yaha o ɓiɗɗo debbo man. Ɗume o yahata o waɗa debbo man? Nyande feere kam foti o yillo ɓe. Haani jotta kam ɓe inviti mo haa ɓiɗɗo debbo présenta mo haa saaro, haa deerɗiraaɓe, ɓe ngaɗani mo nyamdu. Pat shari'a yiɗi ɗum. Fanna karam en ɗo kawti wakkati man, wala muskila ɗo kam. Shari'a yeddoto kuugal man nder ko ɓesdata tabitingo haa teegal man heɓa waɗa. Amma jotta kam téléphone waɗi ɗo, ngoɗka ka o waawatano yewtididgo be debbo man haa saare muɗum'en ɗo, o yewtidan be debbo man haa téléphone, o waada rendez-vous be debbo man haa nokkuure wonde feere bo. O wiyana ɗum debbo maako. Ɗum yaha, ɗum yaha, haa ɓe ukko haa ko Allah Ceniiɗo yiɗa daga ɓe te'ay man. Ngal laawol toy? Ngal laawol téléphone. To deerɗiraaɓe, ɗuuɗi heewi haa ummaatoore men ɗo. Nder ko taskiimi duuɓi 3, 4, 5, 7 wakkati téléphone wanga ɗo. Ɓe ngewta haa walo'en walla rewɓe laatiiɓe joha'en, marɓe ɓiɗɗo debbo ɗo, ɓe mbi'a wane na ɓe ngaddan ɗum téléphone ɗum fargo. Waddugo téléphone ɗo ba ɗum fargo, deerɗiraaɓe. Huunde yarande haa yeddugo Allah non, ɓe mbiyana téléphone, o wari o muuyi mo non, o neldi mo téléphone yel. Laawol yeddugo Allah Ceniiɗo, warta ɗum laawol ɗume? Téléphone man bo no ngel sorta? En mbi le 50 000, ɓinngel man daga ɓe danyi mo haa o mari duuɓi 20 ɗo, no baaba nyamni mo? Boro 50 nyamnan mo na? Boro 50 holtinan mo na? Boro 50 nyawnan mo na? La ya mashayikh, ta yimɓe ngeebo ɓiɓɓe muɗum banni. Goɗɗo man mbi'a mo, mi toŋantaako ma ngadda ɓinngel ɗo téléphone, ngam haa jotta ngel seeday haa am ngel woni. Na ɗum debbo ma jotta. Sey to nyande a te'i, siinga waɗi, yimɓe ceedake, debbo wuutama, nden man a laatake debbo maaɗa jotta kam, min kam o ittake dow junngo baaba. Reengo ɗo wona dow baaba. Yo ta baaba estitoro be man. O mbi'a kay to mi wi mo mi yiɗa o wadda téléphone, na o gadduɗo kaza, ni kam na o ɓernan, o fasita ɓaŋgo ɓinngel ma. Walla bo yimɓe mbi'a kay wane ɗo, goɗɗo wari ƴami ɓinngel ma ni a ɗon hokkule non, ta hokku. Ngam ɗume deerɗiraaɓe, ɓinngel ɗo, daga ɓe danyi ngel haa ngel mari duuɓi 18, to a kalkili ko dépensuɗa dow maagel ɗo, yottoto boro 50 on ɓe ngaddi ɗon ɗo. Walla boro 30 na? Walla téléphone boro 20 na? Walla turmiwol boro 10 na? Walla turmiwol boro 30 na? Yo teele ɗo ɗum huunde tedduɗe, deerɗiraaɓe. Kakkil ngam en ɗo torra ɓiɓɓe men rewɓe dow kuuje ɗe kaanay, dow kuuje ɗe njahay. Nder mas'alaaji ciftoranmi deerɗiraaɓe, mas'alaaji peƴƴi suumaye haa waɗa ɗo deerɗiraaɓe. Goɗɗo ƴewni yam, Mi ɗon toro Allah Ceniiɗo tabitina teegal ma. Annabiijo, al-ajalatu min ash-shaytan. Jaawal haa nder ɗume? Suumaye lutti asaweere. Goɗɗo wari, o waddi ceede. Ceede kam, booro maako 30, 40 o waddi. O yiidi be ɓiɗɗo debbo, o saaki ɗum booro ɗiɗiwol kesol. Jeyde mashayikh. O yehi o yiidoy be baaba. Baaba, noy ɓiɗɗo ma ɗo, min kam mi yiɗi haa mi te'a mo. Mi te'an mo bo, min kam hidde ko suumaye waɗa kam mi te'an mo. To saalake suumaye ni mi faasiti. Mi hokki, mi hokki, war, war, law, law, law te'i. To hakkilo na derɗiraaɓe. Laysa bi aql. Ɓiɗɗo debbo ɗo ɗuuɗi heewi. Hannde ummaatooje ɗon mbi'a enen ɗo en ɗon zambo ɓiɓɓe meeɗen rewɓe. En ɗon tooñi, fiilana en ɗon tooño bo. Ɓiɗɗo debbo o ɗon jannga. Ɓiɗɗo debbo duuɓi 17, 18. A mawnini mo haa saare ma. A nyaamni mo, a yarni mo. Asaweere woore, goɗɗo wara wonna ngeendam ɓiɗɗo debbo. Ɓangal man bo ɗuuɗi heewi irin ban to suumaye timmini o yoofi debbo man. Limaada? Li anna al-ajala. Teegal ɗo ɗum huunde de'ititgo mara haaje haa teegal. Wi'aaka sey suumaye yimɓe te'ata. Yo baaba ɗo haani o dura garanɗo ƴama. O ƴama garanɗo ƴama. O de'ita mas'ala man. Ta o nana joha en wi'anɓe waane ɗo na o compliqué jo, to ɓe ngari ɓe ƴami ɓiyiiko en, o ɓaŋan ɓikkon man na? O noɗɗe ko goɗɗo ɓaŋi ɓiyum en na? Hada kalamu shayatin, kalamu shayatin al ins. Yo kanjum derɗiraaɓe heewi ɗuuɗi en ɗon mbi'a teele ɗon ngaɗa haa men ɗo hidde ko suumaye waɗa. Amma to suumaye timmi ɗo, tawen calaaje men keewi famarɓe mawɓe. O pamaro o mawɗo fi nafsil waqt. Duuɓi 20 walla 18 o be reedu o walla o dañi. O pamaro o mawɗo fi nafsil waqt. Baaba go badal ma ɗonno ayna ɓiɗɗo debbo gooto. Foti yimɓe ngi'an ngara te'a mo. Jotta kam warti o ayna debbo be ɓinngel. Ngam gorko garɗo ɗo, naane ma o anndaa ma e o woni sam. Yo mas'ala ka mbiimi on ngiitumi ɗo, nanndi be ko jotta mbolwumi ɗo. Ngam ɗuuɗi heewi ɗo waɗa banni. Teele ɗo ɗum kuuje ɗe ɓiɓɓe Aadamanjo ɓe tawi ɗo haa ɓe ngeeɗa, haa ɓe maaya, banni mara haaje. Yo huunde marnde projet à long terme ɗo, haani huunde man de'ite. Huunde man nde walaa jaawal. Huunde to jaawal waɗi haa maare fuu, sey ko wona haa maare. Sey ko wona ɗo ngam goɗɗo o wari, o ummina hakkilooji yimɓe. O créa désordre hakkunde baaba be daada. Daada ɓinngel, qissa mbiimi on ɗo yiɗaa wi. Baaba wi hokkan doole, muskila waɗay na. Ɓe ɓaŋi ɓinngel, ɓe ceedi be ɓinngel, ɓe ceedi be jawle, kamɓe man bo ɓe mbondi daga nyannde man. Ɓinngel bo daga duuɓi 20 tawno, ɓe ɗonno ngondi. Mo waddi wondiinde man? Goɗɗo je wari wi yiɗi haa te'a be jaw, kanjum waddi wondiinde man. Wooɗi na wooɗaay derɗiraaɓe? Ɓangal waɗi na yimɓe luttida, haa yimɓe mbooda. Idan teele yimɓe ɗo, sey ɓiɓɓe Aadama en de'ita, darto teele ɗo. Annda ngam ɗume waɗi annabiijo yimɓe maana te'a. Maana teegal ɗo sakan de'ititgo. Na de'ititgo je tan tan non, suumaye waɗi asaweere min kam ɗo yaawan ɓaŋan. Yo a ɗo yaawa ɓaŋan kam, waɗan debbo man kuuje fuule. Ngaddana mo kuuje pat. Ngam ɗume waɗi? Ngam al'aada haa men ɗo, gorko to o laatake kanko mari, walo debbo ɗo o ɗo torro jamum. Ko ni o torroto ɗo derɗiraaɓe, o waɗanan ɓiɗɗo maako ɗo armoire, o waɗana ɓiɗɗo man leeso, o waɗana ɓikko man kuuje. Bala o waɗa walima ma. Batanga ma kanko waɗanta gorko man. Ɗo musiba ya mashayikh. Kuuje man ɗe ɗuɗɗitake. Yo goɗɗo garɗo irin banni, o wi o ɗo yaawa ɗo, daada kam wi mo nde a yaawan kam, waɗan debbo ma kuuje fuu. Mana on no woodi bawɗe. Ɓangal bo na sey bawɗe ngona. Nana nder na bawɗe non, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. On marɗo bawɗe nder mon wara te'a, amma walaa bawɗe, ɓinngel am be ma pat to mi hakkilay waloojo man tammi margo muskila. Walla ɓinngel man ma wartana ɗum. Yo derɗiraaɓe, suka'en haani tabita, ɗaɓɓita kuuɗe, tiiɗa, ngakkalno dow Allah, hidde ko te'a. Ngam mi waɗi, ngam haa teele man ɗe laato, man istata'a minkumul ba'ata, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Yo teegal bo haani fuɗɗire be ɗowanaago Allah, na be yeddugo Allah. Telefonji ɗo haani ɗe ngona wakkati debbo man ɗo, o nasti haa gorko man, ɗon man kam gorko man dagoto soodana debbo man telefon. Ngam ɗume? Ngam gorko man maran haaje yewtiditgo be debbo man. O ɗon babal feere debbo ƴownoto mo. O ƴownan debbo. Muskila waɗan. Haa ɓe fuu ɓe ɓiɓɓe Aadama en. Ba gorko dagoto mara téléphone, debbo mara téléphone. Amma ɓe fuu maɓɓe, ɓe kakkilana ko'e maɓɓe taa ɓe ukko haa yeddugo Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Haani bo ɓe mara siqa. Ɗume siqa ɗo, derɗiraaɓe? Hoolotirgo. Taa ɓe cekcektira. Na'am, goɗɗo duran debbo mum, debbo bo duran gorko muuɗum, amma huunde man taa saalo haddi hakkilo. Yaani ɓe ɓilla, ɓe ɓilla, ɓe ɓilla. Ɗum man ɗo ɗum ta'anteegal dow zannuuji, dow gikke, ngam ɗum ɗuuɗi, ɗum heewi. Ƴami ngari haa jannguɓe, muskila waɗi, debbo wi tawi lamba debbo haa téléphone gorko, gorko wi tawi lamba debbo, walla bo gorko ɗo jooɗi, debbo ƴownake ɗum, ɗum erreur waɗi, erreur non, annda erreur tombi dow lamba non. Debbo ƴownake gorko, gorko o jano to debbo jaɓi ngel nani innde debbo. Ase an kam wane kaza be kaza. Haani yimɓe nde'ita, haani yimɓe pampamtira. Yimɓe mbiyata shari'a harmini jogaago téléphone ngam ni, la. Téléphone fil asli debbo jogoto, gorko jogoto, wala mas'ala haa asli man, amma haa no huunde man nde huutinirte, haa ton muskila wonata. To ɗum huutiniraama gal khayr, ɗum wi'e ɗum khayr, to ɗum huutiniraama gal shar bo, ɗum laata ɗum shar. Derɗiraaɓe, problème bo taa waɗa, amma to waɗi ɗo, problème man durse, yimɓe marɓe hakkilooji nasta ɗum, ɗum annda no ɗum wo'itinirte, sakko ma gal jiha gorko man. Ngam ɗume waɗi? Ngam boofol kam waɗana ɓiɓɓe Aadama en. Amma haanay yimɓe nufo woggo, haanay yimɓe kuutinira téléphoneji ɗo haa ukkaago, haa torrugo rewɓe mum. Debbo bo ukko be téléphone man haa torrugo gorko mum. Wartira ngel ɗum laawol wurtorto, ɗum laawol waayindirta be worɓe woɗɓe, ɗum laawol waayindirta be rewɓe woɗɓe. To woodi goɗɗo laati jarribi hoore mum banni bo, o tuuba Allah cenɗo. Ngam ɗume waɗi? Ngam Allah jaɓana mo tuuba maako, taa ƴamta mo hakke debbo maako dow maako yawmal qiyama. Idan to debbo be gorko ɓe mari téléphone, gorko soodan debbo téléphone, ɓe laato ɓe ngoodi responsabilité, ɓe mara siqa hakkunde maɓɓe, ɓe koolotira hakkunde maɓɓe, ngam to sekooji nasti kam pat, derɗiraaɓe, teegal man ngal luttata, téléphone man ngel waddan sabab ittugo teegal man, yoɓgo teegal man. Allah cenɗo tabitinan en teele meeɗen. Amin. Allah cenɗo reen en bo teele man ɗe cendito ɓaawo ɗe ngaɗaama. En ɗo toro Allah cenɗo bo foonda derke'en men, worɓe be rewɓe, laatiiɓe ɓe ngalaa baawɗe teego man. Allah cenɗo waɗan ɓe sababuuji no ɓe teera. Allah cenɗo hoynan en bo ummaatoore man nde jooɗo, nde sinka. Rewɓe ɗo ɗuuɗi, ɓe te'aaka. Ɗum man bo Allah cenɗo hoynan en ɗum. Allah cenɗo feecinan worɓe man ɓe mara kuuɗe, barkiɗina ɓe haa kuuɗe man, ngam ɓe keɓa ɓe te'a rewɓe maajum man, ngam be teele man Allah cenɗo jippinta enɗam, Allah cenɗo jippinta hinnaye, ɓikkon ngurtoto, zurriyaaji ngaɗata, sefeneeji ngaɗa, yimɓe nyawnda ɓikkon, keɓra ɗum mbarjaari inda rabbina jalla jalaluhu. اللهم يا رب العالمين، بارك في شبابنا. اللهم بارك لنا في شبابنا. اللهم بارك لنا في شاباتنا. اللهم بارك لنا في شاباتنا. اللهم إنك أنت الرزاق. اللهم إنك أنت الوهاب. اللهم إنك أنت اللطيف. اللهم إنك أنت الرحمن الرحيم. اللهم إنك أنت الحي القيوم. اللهم إنك أنت ذو الجلال والإكرام. اللهم وسع على شبابنا وشاباتنا. اللهم وسع لهم. اللهم وسع لهم يا رب العالمين في أرزاقهم. اللهم وسع لهم في أرزاقهم. اللهم وسع لهم في أرزاقهم. إنك أنت خير الرازقين. إنك أنت خير الرازقين. إنك أنت خير الرازقين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا. اللهم اجعلنا من الذين يعتقون من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن، شرفت يا شهر القرآن. يا أيها النائم قم وحد الدائم، يا أيها النائم قم وحد الدائم، والمسلم الصائم في ليله قائم، والله يجزيه الغفران، والله يجزيه الغفران.